Imafidon. Imafidon, unu gba tie wẹ. Imafidon, ọ gie uwẹ vbe rẹn ẹmwẹ ọvun iran vbe la o. Imafidon. Imafidon. A na miẹn wẹ keke ne a na si koko vbe ẹvbo na wẹ emwi sunu. Vbene eni uwẹ ma na deba ra, wẹ ma na rre evba, wẹ mẹ ti zin. Eni ọnii kọ yọ ọrriọ na khin Imafidon. Ọkpẹ na mu ta si. U bẹghe igho ni zẹ ban. Igho ni tọsi ma ya rhie na ẹvbo owa na. Vbe ọ ma sẹ uzọ ọkpa, ọ vbe sẹ uzọ leva. Vbene a ghi te ikọ ye uwẹ vbe ọghe ọdiọn wẹ eba na, deghẹ ima ghi miẹn igho ya treat nene ọvbokhan ne u va unu. Ne u mudu na na miẹn ọnọ ye na miẹn wẹ te atalakpa lele ẹgbin na. Vbene ọdiọn wẹ i ghi kha wẹ, deghẹ ovbi mwẹ ma mwẹ wẹn, gha kpe ima khu mwẹ okhuo ovbi mwẹ yẹn ẹvbo na rre. Imafidon wẹ ghọghọ yọ. Imafidon, gha ro ẹ, igho ni zẹ lele uwẹ, igbọn iye ọkpa. Ne a do miẹn wẹ te igho yan na, osẹka ni zẹ lele uwẹ ghẹ, ẹ ghi ya gha khu nuẹn. Iyo, Imafidon wẹ wa rre ẹvbo na, ẹ vbe miẹn wẹ a ghi gbinna vbe odọ, a wẹ Imafidon ma rre evba. Wẹ gha rẹn wẹ, ọguọkuo ne ọ ma gulẹ, ọ ko ya ye owa. Ọguọkuo ne ọ ma gulẹ, ọ ko ya ye owa, Imafidon. Vbene a na miẹn wẹ, a i si orhukua ẹkan wẹ, a te ikẹ vbe ẹzẹgiẹ na dee o, emwa gha gbinna vbe odọ, I gha rre ugbo, I ka wa vbe ru ẹmwẹ vbe uwẹ vbe nọ. Keke ne I rhirhi gha ye iro wẹ, Imafidon vbe sẹ egbe na nọ. Wa gua dunmwu dunmwu do, u ma gua dunmwu dunmwu otọ ẹkan. Imafidon, u ma na ghi rẹn wẹ vbe ẹki ẹtin vbe oyan ghan ne u do lele mwẹ na, ọnii iran ya gha khu nuẹn. Ah, baba, vbe wẹ ya ta na, ẹ na miẹn wẹ mọ ya wẹ mwẹ. Eh? Ete a gbinna, ọ ma ru mwẹ, na fi ẹmwẹ. I ghi wa mu, vbe wẹ ghi wa fi wẹ mwẹ. Imafidon, vbene ọ ghi ru ẹmwẹ nii, u na gberra wẹ, u ma zẹ yọ ẹre, u khama wẹ gha khian, ese ne ọ mu yan wẹ mu iran rrie odọ awa. Vbe a ghi wẹ na rhie igho rre ba Imafidon, u na wẹ ọmwa ru ẹmwẹ ogho, u ku nọkpa vberriọ, u ni igho wẹ nẹ rre. I na i rua khian, u die bẹbẹ, u rhie ikhan vbe ima, u rhọrọ vbe igai. A da wẹ wu akpu, ẹwu ẹgia fian ye unu na miẹn yi. Tama wẹ nẹ. Wẹ, wa i miẹn ọvbehe, I wẹ ne u mu ẹn da ẹre. Rhunmwuda wẹ ọ miẹn ọmwa na tu kpa mu. Ezọbu kẹkan, u mẹ ti yo. Gabu, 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 wọ vbe na yi zagodo dẹ. Wẹ, amẹyẹ, erha ru khẹ wa rria vbe. Zẹgiẹ koko rẹn. Ebo mẹ tu ẹ wẹ ne u tuẹ amẹ ne ọ rrọọ ivbe nodẹ ne u ma tuẹ ẹre. Eh? Miẹn miẹn. Ma ya sẹ ọka kpu. Miẹn miẹn. Egbe wọ mwẹ. Zẹgiẹ. Wọ ni mẹ a tobọ mwẹ sẹ ọka na kpu ne uwa mu iyan rre ne u do kpalọ ẹe. Uwa. Uwa wi. Je, I ma le vbe ẹre. Ovẹn ladian wẹ. Mọ, ya lẹ, si a ye. Ẹmwẹ ma, wa rre ugbo, ya lẹ. Wa kere lẹ kẹ owa. Je Imafidon vbo? Ọ vbe ọ ma yọ rre. Imafidon ye vbe ovẹn ladian nẹ ne ima rrie ugbo. Je mẹ je ugbo vbe ẹdẹ nẹ na. Wẹ ne Imafidon a rrie ugbo, ima miẹn na le vbe ẹre. Je wẹ ne Imafidon a rrie ugbo, ọ vbe iyobọ ne ọ je vbe owa na. Ẹdẹdẹ gbe ma, ma vbe ivbi ma, ma vbe ivbi ma, ma vbe ivbi ma, ọ je ugbo vbe owa na. Imafidon, ọmọ okpia nọ, ọmọ okhuo wa khin. Ọmọ okpia khẹke ne ọ je ugbo a. Ọmọ okhuo, ọ wan lẹfe ne ọ la guọdọ. Uwa wẹ emwi na, uwa wẹ emwi du uwa ma rẹn. Irẹn wẹ te wẹ emwi, emwi ne ọ khẹke ne a ma ọmọ okhuo re, ọ re vbene ọ ya gu ogbobo, vbene ọ ya le evbare in particular. Wẹ kue, ẹdẹdẹ gbo, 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 gbo. Wa gua le evbare, wa gu ogbobo. Ne emwi do a kun uwa, wẹ ma wa ne uwa rrie evba khuẹ. Emwi rhọkpa ẹ ti ma o. Je, emwi ku uwa, ẹ ma vbe gba winna winna ugbo ni kẹdẹ ni a di. Vbene ima sẹ na, uwẹ, ọ vbe ma winna iwinna ugbo ni sẹ, ẹkun, ọ do a khian mwa, mẹ khian mẹ ẹkun a khian mwa, la wo wo, wẹ ne iyẹn vbe a rrie ugbo, a wa rre owa, a wa re, ẹ u, ọ khian obọ wẹ fi ẹvbo, je la wo wo, mẹ rrie ugbo, ẹmwẹ ma bi wẹ a rrie ugbo. Mẹ, yo. Wa yo. Ijo, wẹ ne ma fi do a rrie ugbo je. Wa la wa. Ijo, mẹ jo. Mọ gbọ wẹ na guan. Wọ́n náà taghe ikoni sa. Wa ta. Iyo, iyo gbọ vbe lọ. Dedegbe, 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 ma vbe rinmwian mu akpa, ma kpa, ọ yo ya mu ẹsọn rre. Ma la wa iguan nẹ. Wa sẹ evbare na ya lẹ khọ wa, wa rrie ugbo. Ijo, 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 ma jo, ma jo, ma jo ugbo. Imafidọn ma na yọrre wẹ ne ọ kpẹgbe vbene ẹdẹ sẹ na. Unu ẹgọtu na ovẹn ladian okpia ọba kpe ye ẹre a miẹn vbe uwẹ bẹdẹ iran mu wẹ rhie ibẹghẹ ẹre. Baba. Baba. Sadu ọmọ. Baba. Oye, oye. Baba. Oye, oye. Baba, la Imafidọn rre owa. Imafidọn. Bẹghe na. Ke wọ sẹ wa hin. Wa miẹn ototọ vbe avan, ọ ma ghi yan la ovu ne ọ khuẹ, wẹ wọ mwẹ emwi ne ọ khuẹ vbe uwu, ọ fi otọ vbe avan, Imafidọn vbe owa vbe ẹghẹ na. Ọ rhie idun ne ọ su. Ọ ma, I de ne I gualọ ẹse evba. La mudia nọ vbe, Sato, wẹ do a rhie mudia wọ vbe iyobọ rhie aga nene. Ọ ma. Iyobọ rhie aga nene ghẹ. Rhunmwuda, ọ wa vbe na mu ẹbọ gbe, a i mu kan unu. Ewu ya nọ wẹ, ẹzọ wa gele vbe mianmian. Uwẹ a mobọ ya guẹ, ovbi mwẹ guan ye Imafidọn na rhie ẹmwẹ wẹ. Baba, vbene a ya guan wa guan nọ. Wẹ yayi. Irọ nọ, baba. Mẹ a gu Imafidọn guan vbe owa imẹ na. Imẹ bi Imafidọn o, Imafidọn bi mẹ o. Mẹ a wa gu Imafidọn guan, ya ta ye obọ na vbe dian fua. Ya guọghọ ye na mẹ gbe kpọma. Ọma, emwi unu ya ọmọ hẹ. Mẹ vbe miẹn wẹ, uwu etuẹ vbe Juda rrọọ. Ọ rrọọ vbe itẹn do wẹ, a ya kpọlọ ọmọ emwi la ye do. Ẹmwẹ na vbe ta ẹmwẹ wẹ Devid gbe Goliath. Ọmọ kha gha nọ. Wẹ guẹ guan, khama Imafidọn. Ẹtin vbe onian na ne ọ si lele na vbe na. Avbe ẹtin na hia fẹẹrẹ ne ọ si na. Ne ọ rhie obọ yi. I ma sian mẹ vbe aro. Mẹ gha rre ugbo ẹkan, I na mwẹ owowo. Vbe odẹ ugbo, I vbe wa ghi Imafidọn nọ, I do vbe ka si oghian mwẹ nọ. Ne ẹ do gie mwẹ emwi ne ẹkhọe mwẹ, I ma wa tọ vbe ẹgbẹ. Wa tọ baba, I ma ta ẹse, ya guẹ guan. Lahọ, mẹ guẹ guan lahọ. Ọ ma baba. A i vbe miẹn wẹ through Mary, a i ya gele reach Jesus. Ọ na vbe wẹ nọ ma, ọ khọrọ nọ. Ẹ khọrọ nọ. U ma ne ba ẹ sa wẹ nọ. I de ni bọ ẹse. Ọ ma gele. Ya ka ni evba. Ọ ma baba. Come. Ni a do wa o. Come. Baba. La vbe ni ra o. Mama, sa fi ẹvbo rre. Ma rhulẹ ye ugbo rre. Ọ ya wa nọmọ nọmọ. Baba, ma mu egbe nẹ. Ma rhulẹ ye ugbo rre. Ọna ne uwa na hia, irẹn vbe ọghe a ru nene ẹre. Ọ ye vbe ẹvbo owa o. Ta. Ọ ma lele uwa. Baba, uwẹ, u na miẹn ọma mu unu biẹ. Imafidọn rre owa, ọ vbiẹ o, ọ ma yọrre. Ọni Imafidọn. Imafidọn rre owa, ọ vbiẹ. Wa ma khama wa rrie ugbo. Ọnrẹn nian. Ọ na ye vbiẹ. Ọ ma ye yọrre. Deno, u ya ye ike. Ọ ma yọrre, ọ ma yọrre, ọ ma yọrre. Ike, u ye ike, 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 ike ne ọ ma ma na. Oh. Ẹkẹ ne u sua ẹre rrie na. Eke ne ọmọ okpia rororo. Wa mu egbe ugbo, wa kha wa ma hiẹre. Ọ yo na sọ ne ọ ma na ye hiẹre. Wẹ wẹ mwẹ. Baba. Tie mẹ. Tie mẹ. Mu ọkpan ne u ya rrie ugbo. Iye nene ne uwẹ ta na, ọ tie ne Imafidon na rhie ayọ, rhie ayọ. Na rrie ugbo. Wẹ ne baba gu egbe ne ọ lele ima rrie ugbo. Iran na ya vu iya ni ta wa. Wẹ ne ọ mu egbe ne ọ lele ima khian. Ha. E baba. Ọ wọ ba. Ẹ, Imafidon. Ija. Imafidon. Imafidon. Uwẹ ye vbiẹ. Wẹ ma wẹ iran rrie ugbo ne ọ lele iran. Baba, ugbo. Ọ, baba, mẹ sẹtin ye ugbo. Ah, egbe mwẹ wa rre evba, egbe mwẹ ya guọghọ mwẹ. Ọ sẹ na ye vbiẹ, ọ sẹ mẹ na ye ọrọre ẹse. Ah, egbe ọ ye na ye ukpokpo gbe, na suẹn ke miẹn wẹ a lovbiẹ. Mẹ sẹtin ye ugbo, ọ gha ugbo nọ, ah, mẹ sẹtin ye ugbo. Ah. Abẹghe. Ah. Gẹle, wa wo ni sẹ mwẹ bu. Wa lele iran rrie ugbo na. Wa khian. Iye, wẹ ne ọ lele ima. Wẹ ne Imafidon lele ima, ọ ghe tua egbe mẹ, Imafidon wẹ ya gbe. Lele ima khian vbe ugbo. Ẹ, dede, wẹ ne ọ lele uwa. Lele ima khian vbe ugbo. Okay, okay, ike yo bọ sẹ ka nu. Owẹ. Iwẹ ne a khian. Ne imẹ ma khian. Na ma la wa khian. Ẹ, imẹ ma. Ẹ, imẹ ma mu sẹrriọ. Ẹ, imẹ ma mu sẹrriọ, I know, ẹ, imẹ ma ta mu sẹrriọ. Ẹ o. Ta ma la wa mu sẹrriọ. Na mẹ. Emi khuo ya khin. Emi khuo ni ya khin. Ye ya ya emi khuo, ikhuo gbugbo a. A ma la wa yan ọkpa vbe ogi, yan ọkpa vbe ẹyin. Ekeke du ma nọ na mu rhunmwuda emwi ya. Okpia rororo, ọ rre owa ma ye ugbo. Wo wẹ ne I na khian. Emi khuo ya khin, iran ye obọ dọ vbe khuẹ. Ẹ u ya ya ike. Ikhuo gbugbo. Okpia rre owa ọbẹ wo ma wẹ ne ọ khian gbugbo, wa wẹ ne ikhuo khian gbugbo. Oh. Ghe, ọ wẹ na, ike ne u ye na ma, u suẹn rrie eke ne ọ ma ma na. Ako ne ọ ma ma ọ ne u suẹn rrie, eni ọnii khama wẹ ma gberra, eni ọ ne u suẹn rrie eke ne ọ ma ma na. Vbene ọ ma vbe ye ugbo na, wa ku ugbo na rre nẹ, ọ rre ota vbe ọghe nẹ na. U khian vbe ru emwi erha mwẹ, ne u ya ka yọ, wa wẹ ne u ye rhie evbare nẹ vbe owa na. Ẹmwata. Wa wẹ ne u ye rhie evbare nẹ. Ẹtọ, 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 ẹtọ. Baba, baba, mẹ ma, rhunmwuda ẹvbo ugbo na, ẹ o. Mudia, rhunmwuda ẹvbo ugbo na, wa na wọn mẹ wẹ mẹ do iran ugbo. Baba, rhunmwuda ẹvbo ugbo wa na wọn mẹ. Ugbo ma gu wa yo. Ugbo ni ma gu wa yo, wa wẹ wa na wa, wa do la wa dia. Ugbo ma gu wa yo. Baba, ni wẹ mu mẹ ba, mẹ do ugbo wo kpa na. Vbene nọ ne u vbe ugbo, u vbe la owa na. Baba, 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 vbe la owa na, baba. Baba, vbe la owa. U la owa. Ọ mẹ ivie na, ya vbiẹ, ya vbiẹ, vbe ya vbiẹ, ya vbiẹ. Mafido, ẹ wa nọ na vbiẹ, Mafido. U la owa na, Mafido. Ye, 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 u bẹ ye, baba, u nẹ, u bẹ. Je. Ma kọ je vbe owa. Je la uwu evbare ni mu yin vbe ọ ghi ma vbe yin mwẹ ma, na ma kugbo rre ne ma rriọ. Mẹ sẹ evba ne baba nian, iran wa rhie nene evbare, dọ ne ọ rriọ ẹe. Ẹ i mwẹ, ọtuẹn nọ, ọwọ mwẹ, Mafido, ọwọ mwẹ gbe irẹn na mu nene ọ rriọ. Je, evba ọ ghi ma vbe yin mwẹ ma, ne ima mu ima nọ, ima kugbo rre ma i rriọ ẹe. U na mu ne Imafidọ nọ re. Je emwi ne u vbe owa na ẹdẹ ma ye, ye ẹ je mwẹ. Emwi ne u je mwẹ je. Vbọsẹ ne Imafidọ ma na lele ima rrie ugbo? Ọtẹn nọ diọn nọ. Ọtẹn mwẹ nọ diọn nọ. Ọtẹn mwẹ nọ diọn nọ ma rẹn ne egbe ẹre. Ma vbe ọtẹn mwẹ rinmwian ma, ma rrie ugbo, ma ya miẹn eso, ma die owa, ma na vbe eso, wa vbe miẹn evbare. Evbare ne ima mu yi. Vbọsẹ ma na rrie ugbo ne irẹn ya miẹn nene eso. Ẹ ọ je. Ẹ o, ẹ lọ vbe. Emwi ne uwa ru na ọ wa ma. Wẹ wa deba Imafidọ, ne u ha lele. Imafidọ ke tọlọ uwẹ here, u ha lele nẹ. Ọ ma ju ugbo, ọ ma ju ugbo, ọ wa mwẹ gbe iran, u na mu evbare ne ima mu yi, u na mu nẹ. Ẹko amwẹ, ẹ ma ya rrie ugbo vbe ovbiẹ na. A wẹ suẹ ma na ima rre, ma rhie nene evbare. Ọ ma gun iran te ba mẹ. Ẹ o je. Ẹ o, emwi ne uwa ru na ọ wa ma o, ọ wa ma. Vbene a na miẹn wẹ, wẹ deba ima ne emọ ne uwẹ biẹ. Imafidọ, Imafidọ ne uwẹ ma biẹ ne ọ mu wẹ, ọ ru deba, ọ wa ma vberriọ ne I gie erha mwẹ ka rre nẹ, ne I tama ẹn wẹ, evbare ne ọ khẹke ne ima re, ọ mu nẹ, ọ wa ma vberriọ. Ọ ma. Amalawa. I do ne te ba ne uwa ne uwa, uwọnmwẹ rre owa. Yes, I love my man, I am. Amalawa. Iwe ni khama wẹ. suẹn, otọ mwẹ suẹn. Ẹdẹ ne a ma khe, ya yọ obọ. Emwi ọnii kọ yọ rriọ na khin wẹẹ, a na miẹn wẹẹ ima fi dọn, werriegbe ya gbe egbe ẹtin ne ọ gbe dẹ nii. Ne imẹ tobọ imẹ na ku owa ke odua, igho kherhe rhie ya gba khua, I na ya lu ẹre. I gha họn, ne ọ na wẹ ne I mu ẹn yọ mwẹ ọ, lahọ na rẹn, lahọ na rẹn, lahọ na rẹn. Okuo nọkhua, ẹdẹ ne ọ la ẹre owa. I ma ho ne I werriegbe họn, koko koko ne ọ rhirhi gbe uwẹ ne ọ die ya. Ẹmwata nọ na. Sokpan ọkpa nọ. A wẹ ọmọ da giagia giagia. Wẹ ọmọ ni san da, ebe da, a gba ekọlọ bi wẹ a khian ni san. Ọse mwẹ ọkpa ne ọ ghi wu. Wa na erhunmwu ne vbe owa ẹre. Uwẹ Osanobua ne gie ọmọ ka ruẹ rinmwian unu. Ọ wẹ erhunmwu na nọ, ọ wẹ ovbi iye ne oyi ne ọ rrọọ ne ọ rhirhi a rra, ọ wẹ te ọ ka ruẹ rinmwian, ọ wẹ irẹn ma mu egbe ne a ya wu uwẹ giẹgiẹ. Ọ wu nẹ. Ẹhẹn. Yọ wẹ ne ovbi ẹre gha rra, ovbi ẹre sẹtin, ọ wẹ ọ sẹtin yo ye asọn na ne irẹn gbe, iran ma ka wu khọ ẹre ovbi ẹre. Nẹmwẹ, iyeke ọmwa ma ma ọrọmwa kogbo. Ọ ma ma ọrọmwa kogbo. U ghi te kha wẹ egbe ẹtin ne ọ ya gbe odọ ẹdẹ wẹ ẹdẹ ya. Wa gbe egbe gbe, wẹ u mwẹ obọ, u mwẹ obọ na. Ọni ma wẹ. Ifi ma fa gbọn mwẹ o. Ẹhẹn! Ọna mẹ kha vbe nene emwi wọ ye ike. Wọ ye ike. Ne uwẹ ya kha na wẹ I gha mwẹ obọ vbọ. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ, vbe oro ne ọ ya gbe ẹtin ne I ya lu igho yi. Ne I lu igho yọ nẹ, ọ si mwẹ kọtọ. Imẹ wẹ ne I khama ruẹ na. Kẹghẹ ọ na sunu vberriọ, u mu ruẹ dae. Ọ ma mu ruẹ dae, sokpan u yere wẹ, ukpọmọ kpakpa na mwẹ nọ. Ẹ i nọ. Ọ vbe rrọọ. Wẹ i vbe yere, avbe ọmọ okhuo eva ne ọ rẹn ne egbe, emwi ikhuo eva ne ọ rẹn ne egbe. Ọ ma sẹ amwẹ emwi ikpia uri ne ọ ma rẹn ne egbe. Ikhuo eva ne uwẹ biẹ na, iran na rọnmwẹ ọdagbọn, ọ miẹn ne uwi rre. U na mwẹ ne egbe. U na mwẹ ọmọ okpia ba mwẹ, a ma biẹ ọmọ okpia, a ma biẹ ọmọ okpia. Ne ibu ya fẹ ne a ba mwẹ ọmọ okpia. Ọkpa ẹdẹ nọ na, wẹ ọ si gban na. Irri ovbi ọtẹn ya gege kali ye gege. Ẹ ọmọ okpia yi. Seni ae, seni ae. Imẹ ọni khama ruẹ vbe hia fẹfẹfẹ. Seni ae. Bu ẹre ude. Ya vọ ute, seni ae. Bu ẹre ude. Okpia ne mwẹ ọmọ okpia, ukhurọ re la ẹko. Gege la ẹko. Ọghọ la khe. Seni ae na nẹ. Baba, tie mwẹ. Imafidon. Emwi ne I tie ruẹ ba mẹ na, owẹ ya tu ne ọmọ khuẹ. Emwi ne I wa tie ruẹ ba nẹ, ako ne ima gbẹn kẹrẹ vbe ugbo nii, obọ na gu gie wa yi nii, wa rhie ọmọ ikpẹdẹ ya ye na nian, egbe ma sasa mwẹ. Wa ye ru, u viọ etuẹn mwẹ obọ. Wa ya gbẹn fo. A ma na gbẹn vbenian na nian, uhunmwu ni ighẹ Ilalaye, ọ na muẹn ne ehọ lọghọ. Wa tie iran na ne uwa khian. Ke na ya mu akhuẹ ye akhuẹ, wa gbẹn fo. Ẹvbo ne I tama ruẹ, wẹ egbe ma sasa mwẹ kẹdẹrẹ a dee. Baba, ọ sẹ to ghe ma wẹ. Mẹ sẹtin gha rrie ugbo ya gbe unu. Vbene imẹ wa tota emwa na, mẹ vbe ne imẹ rrie. Ọ ghe ke ugbo wẹ ne I ya gbe unu ni, mẹ ma mu egbe ni, egbe ne I mu ne a ya ladian nọ. Ọ ghe ugbo. E sẹtin ye ugbo, baba. Ah. Imafidon. Imafidon. Sir. Wọ guan na. Baba, I wi sẹtin ye ugbo. Ọta ne imẹ nọ, wọ guan na, ọmọ vbe. Baba, mẹ guan. Wọ guan. Ọ si ye ne ọ bia oko. Usẹ vbe ọ ghe ẹvbo. Imafidon, wa ya ho mwẹ, I ya ho ruẹ. Avbe uwẹ miẹn obọ ya ye ugbo ne uwẹ ta na wẹ ọ vbe ke ne ọ rhie Imafidon. Ma ọnii werriegbe ye ọmọ na ya mwẹ. I gha họn, ọ ba sẹrriọ. Ẹmwẹ ne ọ wu ma vẹ mẹ, ẹre nọ, ọ ya ghẹ ye ne ovbi iye. Ne ọ gha si jọ rre vbene obọ dae. Emwi ima vbe uwẹ vbe owa na, vbene a na miẹn ugbo ne uwẹ vbe uwẹ yo, I khia wa lala gbọnọ ne khian fo vbe otọ dẹ. Mẹ rre owa na, mẹ de rhie ẹki ama wẹ a wẹ na wa wu iye mwẹ. Vbene a na miẹn wẹ ihe kan ẹgbọn khian wẹ họ ni, wẹ te uwẹ khian kha wẹ ẹti ne u si hia fẹfẹfẹ, emwi ne ugbo ni. Ugbo ni mẹ na miẹn igho ni mẹ lo ye iko dan ne uko lele, dada ko ne u ya si ẹti lele ya. Ẹkun mwẹ wu ye ugbo, evba ni, ẹre I na miẹn igho ni lo yọ. Wa gbe ọmwa va ru, ya treat ẹre ugbo ni nọ. Kemwikemwi ne uwa ya ku rhia emwi rua o, emwi ne u guọghọ rua o, ugbo ni nọ ni. Vbe u miẹn te I khama mwẹ nian wẹ, u yo rhunmwuda ọkhọkhọ ẹmwẹ agbọnmwẹ. Ẹvbo nu, ọ ya khama obọ wẹ irẹn vbe agbọnmwẹ. Wẹ ni kha na. Baba, mẹ ya mu kha ehọ, sokpan ọkpa nọ, mẹ i sẹtin ye ugbo. Ọ gha ni wẹ tie mwẹ ba, baba. Emwẹ ẹghẹ ni, iyeke, I khama ba, rhie ue. Ọ gu mwẹ ma mu egbe ugbo. Ah. Imafidon lare. Baba, I gha, Osadia. Ẹhẹn. Eke ne u rhie ni, Imafidon, I ma wẹ ne uwẹ jo. U gha re vbe odọ, u gha da vbe odọ. A re vbe odọ ne u gha da vbe odọ, Imafidon. Vbe ye odọ wo owa. Unu ẹdẹ, ne ẹdẹ na miẹn te iwe gberegbe fiọ nu, unu ẹdẹ ghi kẹ ban ghe gbe tie ọvbehe. Igho uhunmwu ne uwa lo yọ, ne ke ni rhie. Aro Imafidon, ne uwa re baba na khọn bẹghe na, ha? De iwinna ne uwa wẹ na, ha? De emwi ọkpa ne uwa ru na, I ma understand. Dede egbe, Imafidon, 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 egbe wọ wẹ, ha? Vbọ sunu na gu mwẹ guan? Emwi rhọkpa i rrọọ ne imẹ ra ru. Iwinna rhọkpa i rrọọ ne I ra ruẹ. Emwi ne ọ wa rhie mu orhiọn ra, vbene ọ rhie mu orhiọn ruẹ, ne I ra rrie Ẹdo. Rhunmwuda oya ne iran ya mẹ vbe owa na, ọ bun gbe. Iyo ne I ra rrie Ẹdo, ne I ra stay Ẹdo. Ne u ya rrie Ẹdo? Yes na. Ọnii, it's not a bad idea, but de iwinna ne uwa ru vbe Ẹdo? Ẹwẹ. Ẹ nọ ghi. Ikọ aba. Iho. Ikọ aba. Ọnọta, vbe emwi ọkpa ne uwa ya ru vbe Ẹdo, Imafidon. A rrie Ẹdo aba, vbe iwinna ne uwa ya ru vbe Ẹdo, Imafidon. Tama ẹn. Baba, wa a tu wẹ yọ na. A vbe tu wẹ, ma vbe ọse mwẹ guan wa na, vbọ kan wẹ, wẹ. Imafidon, ọ ma khẹke na tie mwẹ yọ na ke guan wọ. Ọta na nọ wẹ ma guerriẹ wan yi wẹ, oyi khian ya ra vbe Ẹdo, igbinna khian ya gbinna vbe Ẹdo. Iwinna a ya ruẹ vbe Ẹdo. School khian ya continue, wẹ tae. Baba, emwi ne ọ vbe, evba ọ yi khọn mwẹ ya wẹ da gu mwẹ o. Ọni ma kan wẹ. Owa na. Wẹ du ọghe uwẹ ọdọ nẹ. Ẹ gu mwẹ vbe du ọghe mwẹ. Ah, ah. Ẹ ye vbe na bi wẹ, wẹ bi mẹ. So, u du ọghe nẹ. Gu mwẹ du ọghe mwẹ. Ne ọ yi khọn mwẹ ya sẹ Ẹdo, I ma miẹn emwi uwẹ si ẹ. Utọ ọghe, Imafidon. Baba, de nọ ghe. Utọ ọghe. Baba, la ni sẹ. Ẹ ja ku wẹ mu yẹn. Wẹ ya wẹ. Wa biẹ wẹ, okay, wa na ye mẹ ko. Wọ, wọ, wọ. Imafidon ni sẹ. Ee, Imafidon. Eno wẹ mẹ te aro wa. Ne odegbe a biẹ vberri. Baba, ni sẹ, sẹ ni a ye. Gba, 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 gba. Ah, ah. Imafidon ni sẹ, baba. Wẹ, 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 ni sẹ. Ah, wẹ, wẹ, na ta wa na, a tie yo a. Wẹ ko. Ọ kẹkẹ na ti mẹ. Baba, wẹ dọ ni kọ mẹ, gun wẹ, yu da gun mẹ. I mẹ gha, ni mẹ ta na wẹ nọ ni mo ni wẹ. Fa, fa, fa. Yo ni a ye to. Fa o. Ni a ye to. Imafidon, fa o. Baba, sẹ ni a. Iwe fa o, Imafidon, fa o. Baba, ni sẹ, ọ sẹ la. Jẹ gbe mẹ. Wa wo ọ sẹ. Bẹ́ẹ̀ ni mi wẹ, ọ wẹ ye da gun wẹ nọ tita ba wẹ wa na ni. Ẹ bi ti gba. Ai tile. Baba, sẹ ni a. Wẹ ni ẹ na wẹ tile ma. Baba, i tile, baba, sẹ ni a. Baba, ni sẹ, sẹ ni a. Baba, wo. Ah, ah. Imafidon, wẹ calm down. Ẹ ka kwe mi. Okay. Ah. Imafidon. Ma vbe ugbẹn vbe owa na, ọ gha gba egbe. Wẹ mẹ te iran bibi ne imẹ a rre owa na, usi ra mẹ a hẹ ye ẹre, vbene ọ na mọ te isi ọkpa ne u ye. Ne ugbẹn ne imẹ hẹ wẹ rre ne I guan yọ, I guan yọ. Ẹwaẹn ni imẹ ye ehọ ne uwẹ si wẹ, de emwi ọkpa ne uwa ya vbe Ẹdo, Imafidon. Imẹ nian o. Ọ ma. Imẹ nian o. Fa, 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 fa. Imẹ nian o. Iyẹ do ka, iyẹ do, iyẹ do wili, imẹ nian o. Awa. Imẹ nian o. Satan is a liar. Imẹ nian o, ta ni, ta ni, I rhie Ẹdo. Ẹdo rhie. Ah, ah. Okay. Sa kue mi na yi. Ọni sẹ. We shall see. Gẹgbe ọkhọ ma wa, abeg. Baba na gbe, no ye to tell. Ye me no mama ni me tell ni ma fi do. Baba, sẹ la wo wo, baba la. Vbe rhunmwuda uwẹ ne ọ rre evba, isobọ mu ne ọ gbe. Ọsẹ, baba. Vbe rhunmwuda uwẹ ne ọ rre evba, ye isobọ mu ne ọ gbe. Baba, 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 sẹ, baba, sẹ. Ẹnọ ru ọsẹ ma fi do. Baba, baba, ọsẹ, ẹ ma fi do. Ẹnọ ru ọsẹ. Yare side. Baba. Enu wa, enu wa wẹ, du bọ mu mẹ bọ na. Ina gha sẹ egbe, wẹ, igbuẹ, igbuẹ. Ee, ma fi dọn. E lucky ne uwẹ vbe mwẹ. Igbinna ne u gbinna vbe enu ma egbe na sẹ owa. Ẹ na wẹ ẹ gbe imẹ. Ẹ na wa gbe mwẹ ma fi dọn. Urhi Ẹdo, urhi Ẹdo, wa khian ya ru vbe Ẹdo, ẹwẹ ne ima guẹ rrie ye mu ya ru vbe Ẹdo. Wa ye vbe yo, owa na ọ dee, ta yo vbe ya, ta yo vbe ya. Ala wa ire ma yo ne egbe mwẹ kua ghẹ ama, ama ru ne egbe ọmwa vbe na ye na, ọ mwẹ vbene ọ ye. Ẹn, baba. I rre evba mu yo owa mẹ. I mu egbe mẹ khian do gha rrie ugbo, ne I ya rre yan. Wa ya rre yan ugbo? Ẹn, baba. Rrie ugbo rọ? Ugbo ne kpia, vbe jọ vbe nẹ dia, ughẹ wa miẹn vbene irẹn ya wa vbo. Ọ ke ya rria, ne I ya rrọọ. Ọni wọ kpa. Ọtuẹn vbe ọghe Imafidọn. Imafidọn rre owa vbiẹ. Vbe ẹghẹ ne Imafidọn ye vbiẹ? Wẹ ma wẹ ọmọ ne uwẹ biẹ. Vbe ẹdẹ wa khian van sẹ ne Imafidọn ye vbiẹ? Baba, wa wẹ ọmọ ne u biẹ o, ọ vbiẹ vbe owa. Ya wọn. Ha. Ma wi tie. Baba, a na dobọ ye miẹn wẹ imẹ na ya wọn Imafidọn a die emwa na. Imafidọn ẹ to khian lele mwẹ a rrie ugbo, ẹmwẹ iyobọ ne ọ ye vbe owa na. Malawa. Baba. Si Imafidọn a re. Si Imafidọn a re, si Imafidọn a re, ọ do ya wo ye ne na. Ọgbannẹ, a khian guẹguan, eke ne a gbe igbọn ni gbọn ẹre a, si Imafidọn a re. Ọ gha hiọ rre nian. Mẹ ma na rherhe rrie evba ẹbọ na, kọ ọghọ mwẹ, kọ ọghẹ, ọ ya je. Uwa wọ ọmwa ne Imafidọn. Levba sẹ evba, ẹ te imẹ vbe ta wẹ I khian te winna iwinna ugbo ni. Ya te winna iwinna ugbo ni. Ọ yọrre tama wẹ ne ọ ya rrie evba. Evba ne ọ re. Evba ni rẹn. Irẹn ke hiọ rre ghi Imafidọn. Evba ẹre ni, I mu ẹre wa na vbe mẹ. Baba, ọni sẹ, vbene ne a mu egbe. Ọma. Okpia, ẹghẹ lele ẹtin, vbene ẹdẹ wa sẹ na, ọ ye iyọ, ọ ye ukpo, gha bo lele. Ọ gha hiọ rre na vbene ọ bi mwẹ khare nian wẹ Amalawa khare, ọ na hiọ rre nian, okhian vbe sunu. Ọ gha fian ba ye ọkpan. Wa ọghe tọ, ọ khian mu evba ye zọ gbogbo. A ni zẹ owẹ Imafidọn na, okpia ne ọ ye rọba rrie evba ẹre. Na zẹ evba ẹre na, ne ọ ye rọba ne kudu rrie evba ẹre vbene ọ bu sẹ. Ọ ma vbe na ya khuẹn, ọ ma vbe na khuẹn. Gọe Osato, ọ ghi ne ẹmwata rẹn, egbe Imafidọn wọ mwẹ nẹ. I wẹ Imafidọn kakabọ wa gu obọ wẹ, I wu gha vbe gu ẹguan ọ rrie, ne u la wo wo. Vbene Imafidọn ya yin dama vbe owa na, ẹ ma. Emwi ne Imafidọn ru ẹ ma. Imafidọn gha ghe owa. Vbene erha mwẹ khian ma ẹsẹ, ọre ya gbe ugbo. Ma kẹkẹ. Vbene iye mwẹ khian ma ẹsẹ, ọre ya yu ya miẹn ẹsọn ghe. Eh? Uwẹ wẹ, ekene erha mwẹ na yu miẹn ẹsọn rre, iye mwẹ na yu miẹn ẹsọn rre. Ẹghẹ i suffer mu nene igho rre nẹ, ne ima do ya le evbare. Imafidọn a gha fian evbare ne ọ wa na ma sẹ, ọ do gha lele ima họn yọ. Erriọ ọhẹn ke ne ọmọdiọn ya yin. Ẹ vbene Imafidọn wa sẹ ni, ẹi ọhẹn ke ne ọ gba ọghe erha mwẹ vbe iye mwẹ kẹkẹ vbe ima ni kẹ. Ẹ o, uyinmwẹ ye ma gba. Ọ ma sẹ, ya guẹ. Ne u la ghogho ne u gu ima guẹ guan, rhunmwuda ọ vbe, wa vbe kakabọ wa gu obọ egbe. Irẹn u gha vbe guẹ guan, ọ vbe gie, ọ vbe fi werriẹ. Ọ ma ya guẹ guan. E baba kha tama mwẹ nẹ, ya guẹ guan. Wẹ sẹ, wẹ sẹ vberriọ. Iye. Ọrọre wa. Wẹ sẹ na vbe sẹ ta ima mwẹ na. Wa na rre wa. Wa bo wa. Baba, etẹn mwẹ ne khin ruẹ. Iye mwẹ, u ya kpa ẹre owa. Ne evba si evba ni, eke na fi evba ni. Iran ma dẹ le evbare, evbare rrọọ ọmwa mwẹ egbe mwẹ. You know what, baba, you know what, ta nian? Ete vbe ne kherhe vbe iye mwẹ wẹ. Evbare rre owa, ya rrie evbare ọmwa mwẹ egbe mwẹ. Mafidon. Mafidon. Baba, I go. A yi mẹ mu wẹ kpaegbe vbe otọ a. Mafidon, wẹ na wa khian aro ne eni na. Evbare rhọkpa rre owa. Vbene ima vbe ya winna vbe owa na, ma vbe le evbare nẹ, ma na vbe rriọ vbene ima ya winna. Eke ne uwẹ vbiẹ ẹre, iran hiẹ rre odọ. A si rre koko vbe odọ, Mafidon. Baba, vbene uwa na rẹn wẹ mẹ rre owa. Wa i le evbare vbe owa na, wa i rriọ ẹe. Wa ma fi ọghọ mwẹ khẹ mwẹ, wa ma ya ọghọ mwẹ otọ khẹ mwẹ. Baba, mẹ na khuẹ emwi na re. Baba, na wa do rhie evbare mẹ ghẹ wa mwẹ egbe mwẹ, mẹ na khuẹ emwi. Ya yo ẹvbo, ya yo ẹvbo. Okay, ya yo yi ya khama iran vbe odọ ya fi evbare mẹ vbe odọ. Vbe na mwẹ etiẹn vbe owa, imẹ ye vbe owa ne ọ le evbare mẹ. I ya rhie evbare vbe ya. Eke na uyi a na re, ọ re wẹ uyi, odọ khẹke ne u na ya re. Emwi ọkpa ni u ni tama ruẹ. Ẹdẹ ne a ya wẹ bu itan nọ khọ ẹvbo na. Wẹ ugbẹn sẹ wẹ wi, ọkhọ wẹ wẹ udevbọ sọnmwa ne ọ mu egbe, wa wẹ erha ne ọ biẹ. Wẹ a wẹ erha ne ọ biẹ uwẹ. Mafidon, wẹ kpa owa na rre ne ọ dia bi nẹ dia gbe. U ma la owa. Iwẹ ni khama wẹ. Wẹ a vbe ya wẹ erha ne ọ biẹ uwẹ. Mẹ i tobọ imẹ ya viọ ivie kuẹ ghi eke ya gbe vbe ugbo. Ọmọ emwi ọkpa ne u ye vbe owa na, u gha kpa, u ya gbe ọgọlọbọ ye ogbe ọgọlọbọ rre. Ikpẹdẹ ọ ghi vbe gbe, enu ya yi vbe odọ vbe wẹ udie. Ne uwẹ ma le khẹ, ọ khian le khẹ wẹ. Eke na u ya na, a rhie eke ne u vbiẹ vbe odọ. Baba, ẹ nu wẹ, baba, ẹ vbe nu wẹ ta na o, ẹ vbe nu ta na. Baba, wa ẹ vbe nu ta na. Uda ọmwa egbe vbe nian, wẹ ya do gua evba ye mẹ, ẹ vbe nu ta na. Ẹ vbe nu rriọ mwẹ. Ọma wa, ọma, a vbe egbe na, wẹ, okay, wa wẹ vbe rrọọ ni mẹ, abi? Evba rrọọ mẹ. Ugbo ne u gbe, a viọ evba nu. Iyan rre evba. Iyan rre evba, iyan ni, ọ ma gu mwẹ ibun ne ya kua. Wa vbe nian o. Mẹ, ọvbokhan khọ gbo, mẹ ọvbokhan ro vbe igho. Iyan ni, ọ ma na lẹ ubun ne ya kua. I ma rẹn ko obọ sẹ kha nuẹn na, ọ ma rẹn unu rrie. Ẹghẹ ne a ya wọ viọ ya treat wẹ vbe owa na. Wa wẹ erha ne ọ biẹ. Ya ghi duẹ. Mafidon. Imafidon, ẹhẹn, ọ wa rre dian. Rhunmwuda I te gualọ wẹ sẹ odẹ iyeke uwa vbe odọ, u rre odọ. I mu egbe ugbo nẹ, gia do aro ugbo. Imẹ mu egbe ne ima rrie ugbo. Ẹ, ọ la rhan mu wẹ. Ọ wa yọ ẹre vbe owiẹ na. Wa gbunu ye ne imẹ, tie mẹ, Imafidon, Imafidon, ọre emwa na, ẹ mu egbe ne u gia rrie ugbo. Dọgọ odẹ vbe. Ẹ, wẹ te wẹ ye te wẹ. Irẹn wẹ I wa wẹ. Sokpan ọkpa nọ, la wowo mu egbe ne u gia do aro ugbo. Rhunmwuda, ọ ma te heke ne u gbe aro owa ma na. A miẹn wẹ, iye baba, kẹkẹ vbe imẹ, kẹkẹ vbe imẹ, mama ya ju miẹn sọrre. Emwi ọkpa ne wa sọ wẹ vbe owa na, ma gberra na wa he na, he na, he ọkpa ọ sọ wẹ. La wowo la owa ne u ya mu egbe ne u gia aro ugbo. Ọ ma heke ne u gbe aro owa na, na miẹn wẹ, iye, kẹkẹ vbe imẹ, kẹkẹ vbe imẹ ma kẹkẹ vbe baba, a ya miẹn sọrre, a miẹn sọ wẹ. Vbene uwẹ na aro owa ọmọ diọn. De iyobọ ne uwẹ ghi ye vbe owa na? Wẹ, ayanmwẹ dan ne a dọlegbe te fua mu. Eh? I ra rhie ruẹ, I rhie ruẹ ye uwu odo, I ra pando, I ra dun ruẹ vbene a dun mwẹ ma. Ọ de vbọ wẹ? Uwẹ zua? I wẹ mẹ hia? I ma wa ye ugbo. Ghe bala odamwẹ. Ghe bala odamwẹ rhunmwuda iye ma nu gbe vbe odọ ni. Ghe bala odamwẹ. La owa ne u ya mu egbe ne u gia rrie ugbo. Rhunmwuda wẹ ọ heke ne ọ gba ọghe ima vbe owa na, ẹ ma heke ne ọ gba ọghe wẹ, zẹ vbe ọmọ ọdiọn ne u khin. Ẹ tu la ghi ye eke ni. Ẹ tu la ghi ye eke, wa ghi ye eke, wa ghọghọ yọ. A ghọghọ yọ, ẹ la owa do mu egbe na rrie ugbo, ihe wẹ vbe owa. Ẹ vbe wẹ. Wẹ ẹ vbe wẹ. U ke vbe lucky wẹ ẹdẹ si ọ gbe mẹ vbe na, iyọlọ si. Vbe yọ unu ni ne u ya ta ni, u bi a mu wẹ. Wa miẹn, uwẹ vbe mwẹ a? Ne imẹ do mu egbe mẹ nene uwẹ a rrie ugbo. Ne ọ gha ugbo dọ khin. Ne ugbo ni wa, u ma lele ọdẹ guẹ yo, u ghi tota ye owa. Ya vbe rhie owa mwẹ na rhie kpa owa ya wẹ rhie ugbo ni. Wẹ gha ma biẹ mwẹ, ta nọ mwẹ. Ugbẹ ọvba agbọn i wa khin, u zuọ. De uwẹ ma miẹn uwu ye ugbo ni, tota ye owa. Ọ ghe ma wẹ do a ye ugbo. A ma miẹn a lele uwẹ kpa, ọ gha ma biẹ mwẹ, ta nọ mwẹ. Ẹ ma, kere wọ. Huh? And secondly, dedegbe wa e baba ya gui. Ẹ ma na ọ. Hey, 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 hey. Ẹ nene emwi ne I ta na hin na. Ẹ nene emwi ne I ta na hin na. I ke guan ọha o mu mẹ. I ke guan ọba la o, ẹgu mwẹ guan ọkpẹ ne ọ wẹ mi yẹn fo. Okay, eh? You settle down now. Okpia ohin. Eh? You are a man. Huh? Okay, can you settle down by now? You settle down. Huh? A condition you na like it. As a day, ma fi dọn. As a bono pa ma fi dọn. What pa ya ria? You understand? Eh? You understand? What am I, what's the problem? There is a problem with I ma understand how no when I may no problem with The problem is that he doesn't want to work. Ọ ma no winner. Ọ ma no anything na wa ya miẹn sọn ẹ ọ wa ẹ, but ọ gha ẹ vba ẹ no, he likes to eat a lot. So, eh? If we were a parent of Otun, we make a now change. A character na ẹ ma, and I don't like it when. I ma like ẹ. Egbe character na, I ma like ẹ. Eh? Dedegbe, dedegbe, dedegbe. Ha. Ama, ẹmwẹ ne u khare. Ẹmwẹ ne u khare. It's not about, yeah, my, wa change ya. Ya fi igho rrie, ya fi igho rrie. U sure? Ẹ guan na, ya fi igho rrie. Ọkpa nọ, u vbe khama iran wẹ ne iran ghẹ gha ru mwẹ mwẹ. Ẹhẹn, vbe iran ma na ru mwẹ mwẹ, ẹ i khian gbe na gbiri. Ẹhẹn, ne evba sẹ evba, ogieva nọ rrọọ, u vbe gie ọtẹn mwẹ ne ọ tota evba na vbe rẹn wẹ, ezẹvbe ọmọ John khin vbe owa na. Ẹhẹn, a gha rhie evbare ne ẹghẹ. Oh. Ẹhẹn. Ọmọ John ma ya change a. Wa, ọ ghi ukpo nọ rrọọ vbo. Ọ ghi ukpo nọ rrọọ vbo, rhunmwuda ne ọ mobọ si ẹzọ wẹ, ẹ lele ima ju ugbo, ẹ winna. Ọ ghi ugbo nọ rrọọ, wa ya wẹ orhiọn gu imẹ, erha imo i yẹ. Erha nọ, erha imo i nọ de ye ẹtin, ọ sẹ ọ na de ye ẹtin khian. Ọ ghe evbare nọ rrọọ, ọkọ mwẹ ẹtin. Ọ ghe evbare nọ rrọọ. Ọ mwẹ ẹtin vbọ ni. Ọ ma ma rhie evbare tọ gua, ọ wẹ ko nọ gbe evbare gbe mianmwẹ. Ẹ na ọ ma ma rhie evbare mianmwẹ la egbe, ọ gha rhie evbare. Eni mẹ vbe ta vbọ is that, vbene ọ ta ẹre wẹ na rhie evbare ne irẹn ye ẹghẹ. Rẹn trust mẹ, mẹ mobọ rre uko ni, ya gha rhie evbare nẹ, sokpan, ọ lele ima ju ugbo, ne gha si ẹzọ. Wa accept ọni. Ọ fo vberriọ ni. Emwi ne ọ rhirhi khọn wẹ u sokpan wẹ lele ima. Wa accept ẹ. Wa ju ugbo a. Mafidon, mẹ ọ tie ruẹ rre. Emwi tie ruẹ ba. Agbọn iran rẹn wẹ, mẹ ọ diọn vbe erha gba, I kabọ, hẹn, iran kabọ gu egbe ru. Sokpan ọkpa nọ, iran vbe gu egbe ru. Ne uwa vbe erha na rhie ghae na, ẹ i ye mwẹ. I wa mu ẹvbo ru. Ne uwa vbe erha na rhie ghae, ẹ i ye mwẹ yi kakakakaka. I vba ru ẹe. Ugbẹkẹghẹ ya fẹ ya ru ẹe, ẹ i ye mwẹ ko rhiẹnrhiẹn mwẹ jọ. Wẹ vbene erha ye, wẹ wo sara ne ọ ma da, ẹ i ra khin. Ẹmwẹ a rre ọmọ gbogbo ẹfo, ẹ vbiẹ. La ọre, agbọn okotọ vbe gha, agbọn okotọ vbe. Dọghe ugbo ne ọ gu yi ni wẹ u lele ima ye ugbo, ọ ma. Ọ wẹ ne u fian vbe ugbo, u wa gua kpagbe, u lele ima. U winna ma winna, u vbe gu ima rre evba. Ne ọ rẹn wẹ u vbe kpa hin owa rre, lele ima gha khian. Ne ẹmwẹ mẹ ke na fo ivbi. Ọmọdiọn khian ẹre. Ọmọdiọn ọ khian ẹre. Ukotọ nẹ. Iwẹ ẹre mẹ. Ovbi ọmwa ya na. Iwẹ ẹre mẹ ya gbe ukotọ nẹ ghi mẹ na nia. Wa wẹ ne I ya gbe ukotọ nẹ. I ma ye gbe ukotọ sẹ a. Ẹ? Ọ ye, wa miẹn, wa lele otọ ne ọ ye owẹ, wa rhirhi ọmọ hia. Emwi ne ọ rhirhi tama mwẹ ya fẹ, ne I wa ru ya khian. Ẹ? Mẹ ghi mwẹ ọdakha vbe obọ mwẹ. I mwẹ vbe obọ mwẹ na ta. Okpia khin, vbe ye mwẹ vbe okpia, vbe wẹ bọ ẹre mẹ, vbe wẹ bọ ẹre mẹ, vbe wẹ bọ ẹre na. Ẹ? Eri, emwi ye ra wẹ. Adesusu vbe wẹ ye na, ẹ ma wẹ ya hẹn gbe. Ẹhẹn. Ah. Okpia mwẹ vbe obọ ẹre. Gu mẹ a mwẹ vbe obọ mwẹ. Ẹmwata. Ẹmwa sẹ nẹ. Ẹmwata nẹ. A vbe rhie ibe ne ọ wa bu ọmwa ẹre. Ne ogieva, ọ wẹ vbene u wu mwẹ, eye wẹ gha wẹ, ẹ ma, ne I gha tama ọmọ. Ma dẹghe, ẹ ma, ne I gha tama ọmọ. Rhunmwuda, ma mẹ, wẹ ma na, u na zẹ vbe ye obọ ban nian. Vbene oghọghọ ma na rọn, wẹ a vbe viẹ. Ọ wẹ vbe do a yin igbu yin ni, yin wẹ yin ghẹghẹ ni. Wẹ vbe do a yin. Ẹmwẹ mẹ ọ ye, ọ yin. Ma i tara. La yin. Mọ, ọ wẹ, lele ima rrie ugbo, ee. Lele ima gha khian, ọhọn ma winna. Ọ wẹ dododo wẹ miẹn mwẹ gha rrie, wa vbe ruẹ, ọ wẹ miẹn mwẹ gha rrie owa. Ọmwa ne ọ khuọnmwi, ọ ma na miẹn wẹ kọ, kọ, ọ wu ye evba. Ọ miẹn wẹ kọ, ọ na vbe a khuọnmwi, emianmwẹ ni gha zẹ ye, ọ lẹ. Ma dẹghe, la yin. Ọ wa ru tama, ẹ ti wẹ da. Ma yin iran ne u ta ni. Ẹ wẹ a sẹ evba nian do wẹ, ẹ ye ma winna esalẹbẹ nọ o. U ta na wẹ a sẹ evba nian wẹ te ma winna. Mẹ wu na winna ugbo, ebo ne kọkọkọkọ na, wẹ ya ye winna ugbo hẹ. A vbe mẹ ye na, ma ke mẹ a rrie ugbo na, do ke ni a ye. Ẹ, Osanobua wẹ. Hey. Alọ ẹ. Iya, ga ovwẹ. Lai lo fi je vbe iyeke. Ah, ah. Iya, ne wa vbe ta lọ ba, ne wa khẹ na, ne wa gie akhian, wa gie akhian, wa gie akhian. Awu, ma fi da, dọkpa vbe lẹ ma sẹ bọ ni, a vbe sọrọ ya wa. Wa gie akhian, wa te vbe fi egbe wu ye, vbe kọ vbe wa vbe mu na nia, wa gie, wa vbe akhian nia. Ah, ah. Ewa rẹ, ọ ghẹ te nọ. Dọpia na, ẹ winna sẹ ẹ te nọ, ọ winna. Ẹ ma mẹ a du ma fi dọ rẹ, ma ha du rẹ ma. Ọmọ kpia rẹ rẹ nọ. Ẹ ni mo gha lọ pia na. Ma fi dọ rẹ ma. Mafidon. Ma winna fo na odọ. A winna fo na baba. I? Mafidon. Ọ ma gbe mi rhọkpa. Mafidon. Aye, bẹ ọ ghe de ba eja, bẹ ma understand wa, de ni ma gbe mi rhọkpa. Ẹ, ẹ ti ma se ma na nu wẹ gbe baba ma na rrie ogo na kpe ya vbe odọ ni. Eh? Ma winna odọ ni fo ne vbene ima ya si wẹ emwa na, erha u ya rhie aga tota. La wo, la wo, ẹ fi la kọn gbe mwẹ. Ni na lele uwa de nua. Eh? Ibe lele uwa de wa ghọghọ a. Okpia su wa de ugbo. Gbẹrẹ na vbe ma lele uwa de, mẹ lele uwa de, okpia su wa de ugbo. Wa rhie ẹwẹ vbọ. I ma sẹtin gbe irun, wa gbe, wa gbe, ma gu wa gbe, wa si ẹre. Ma fi dọkpa gbe, ebe si na han rẹ. Iye, ọ ma nọ kpaegbe. Ẹ ti yẹn wẹ iran rre ẹyẹn na vbe aban ni yẹn gbe nọ na. Ẹ ọ ta vbe aban na wẹ ne ima rre rre o. Vbene ima kpẹ sẹ vbe odọ ma wẹ emwi rhọkpa. Gha vbe yẹn emwa na, ọ ma rre yẹn. Ọ ma rre yẹn, ọ rhie ebesi, ọ rhie unu rhu otọ, ọ tota yẹn. Okpia vbe okpia ye, ọ bẹ, ọ ma lele ima rre ma sẹ. Ọ ma lele ima rre ma sẹ. U ke do mu ẹsọn ba ma ẹsọn. Wẹ i rre do ru. Du ma rre vbe aban ne ma gha gbe sọ, eso rre ma, eso rre odọ. Wa gie umu mwẹ ba ọpia ne imẹ te ya ka. Uwẹ emwi rhọkpa. Ade. Ade ne u do gbe mwẹ. Iye ọsẹ. Emwi ne ọ na gba. Emwi ne ọ na gba. Ẹ de hiẹn imu. Ma rre ogo nẹ kpia vbe odọ ma ọghọ rẹ yẹn egbe nẹ na fo nẹ. Wa gia rrọọ, wa gia rrọọ. Ni irọ. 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 Wẹ ne ọ de ne ọ do rrọọ ẹre. Irọ. Di wa rrọọ ya rrie owa. Wa khian wu. Wa khian na rrie owa. Ṣé ọ nọ ma ne uwa vbe ma fi dọ gba je? Orinmwẹ nọ. Owẹ nọ, owẹ nọ, ọ wa ma. Ẹyin lọ wa, a sẹ wa lọ, lọ, lọ wa. Mafidon. Sir. Mafidon, mo ma tie ruẹ. My brother. Obẹghe nian wẹ a te gbe ye ẹse ni. Mafidon, wẹ bẹghe wa te gbe ye ẹse nia. Bẹghe o. Nian na gu ẹguọn họn. Ya gu ẹguọn ye emwi na miẹn egbe kpọmọ kpu. Kpara, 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 kpara. Ya gu ẹguọn kpa sẹ vbe ya. Deghẹ I ye ẹyi ne ọ do mudia ruẹ nian, Mafidon. Ẹyi uwẹ ne ọ do mudia ne uwẹ, ke ọ rhie zẹrẹ. Wẹ rhan imẹ. Deghẹ te a ma ghi miẹn emwa ne ọ bọ zẹ ni nian ma fi ban. Iyayi tua gha rhọkpa gha dan. Ma fi ban. Wẹ gha miẹn obọ ya tota vbe owa nian, wẹ vbene a wa ta ẹdẹ nọ wẹ, wẹ ọ ra ẹre. Ẹi nian, ọ ma tie ọkpa eva. Ba mwẹ jighi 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 a gu ẹbọ ni, u rrie, emwi ọ si na ya miẹn. Baba, wẹ tobọ, ọ khẹke wẹ mẹ sẹ vbe wẹ ọmọ ne ọ biẹ ra. A miẹn wẹ igbinna. Sokpan nọ, erha, ima vbe erha dẹ. Ọsẹ Osanobua vbe mudia mẹ. Ẹ i jaguda ne udo ni, a ya ghẹ wẹ wa wo wọ ra. A nẹ wẹ a ra ẹre. Ọgẹ ọkhọ ne ọ rre ẹvbo ima na, ẹ vbe nọ ọkhọ, ẹ nẹ wẹ vbe ẹvbo ima na, iran ẹvbo ima fi nọ. Ghẹ iwe ni ma. Osa vbe ọmwa ye rẹ, ẹ o ne wẹ ọgẹ rẹ. Ẹ a na wẹ vbene ọ ye na, uwa ẹko ye ẹmwẹ nian. Ne u ya mwẹ wẹ ka kọnọ rhuọ unu, uwa ẹko, avbe emwi gbirigbirigbiri ẹmwẹ unu na, u kie gbirigbiri. Rhunmwuda, owa ọma, ogieva ma, ne ogia. Unu ne u ma mwẹ, ọ ya gu ovbi ẹre guan. A li eva guan, emwi etẹn mwẹ nọ. Rhunmwuda ma ni vbiẹ do ya ẹkpeta wa die ọmwa vbe aro emwi erha ọmwa. Ọ wẹ ne ọ tu wẹ yi vbene ọ ye nẹ, ya gu ẹre guan. Ọ zẹ nọ. Wẹ ne I khama, u kie werriegbe. Ma fi do kie werriegbe. De na na te wa vbe gbe ọmwa nẹ, de na te vbe gbe ọmwa nẹ. Wa wu na ke do miẹn otọ ne ọ duẹ, u ghi dee. U ghi dee, ma fi do. Mama. Ẹhẹn, uwa rre dian. Imafidon, evbare ne a mu hẹ baba, a rriọ ẹe. Eja, a vbe nọ nian, mẹ ọ rriọ ẹe, eja. Erriọ wa tae, irẹn wu uwu ọkpa, ọ sẹtin yin uyinmwẹ zan mwẹ rhian na. Ne a wa re na re ọkpa, ọ sẹ wẹ, evbare ne a mu hẹ baba, u na rriọ ẹe. Ẹn? Evbare ne a mu khẹ baba na rriọ ẹe, ẹhẹ. Wa le evbare, wa mu khẹ baba, wa ma mu evbare khẹ mẹ, wa na mu khẹ baba. A bi mẹ re, ẹ baba biẹ mwẹ ra? Wẹ ma sẹ ne ọ ku igho rre na ya rrie evbare vbe owa na. Ẹn? Lagha wa rrie evbare na lele vbe okhian, wa gbe emwa khian vẹ yan khian ni ọkpa sẹ wẹ. U mẹ mẹ vbe nu vbe owa na. Mafidon! Mafidon! Na wa re na re ọkpa ọ sẹ wẹ. Go, ma bẹghe ke uwẹ nian. Ẹ, ku rere. Evbare ne ma mu khẹ baba, u ya rriọ ẹe. Mafidon. Ne ọ ma gie, ghae ghae, ọkpa sẹ wẹ, a ru. Wẹ. Na uwẹ rhọkpa. Ke ne ọ ma gie, na ọkpa ọ sẹ wẹ. Ẹ ye obọ guan, orhiọn ulorhiọn a, do a rhie ugbo ẹ o, wa wu na. A ka wa mu evbare ye otọ, ọ ya o miẹn evbare. Sato, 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 Sato. Ah, wa sẹ vberriọ na. Wa bọ vbe egbe kpa, ni gu ẹre guan, wa bọ vbe egbe kpa. Ghẹ, ne I wa tama ruẹ, gie na ọka, gie okiekie. Ne uwa tobọ ugbe ọtuẹn ubi vberriọ. Ah, u te a gbe na vbe owa. De gbe character nọ ni hin. Ah? Ne ọ ye u mu, ọ gha mu mwẹ rre uvbi, ọ ya vbe fi. And so what? Uwa gbe ubi vberriọ. Ah, ọtuẹn ne kherhe. Ah, ọ dan mwẹ nọ. Ọma, Abuja, ẹ ghi sunu ẹdẹ ọvbehe na la wo ẹgui. Ẹ ghi sunu ẹdẹ ọvbehe. Why? You understand? Eh? Wa ghe wa control wa, wa guọ, wa guọ, ya vbe na miẹn wẹ, e ma vbe wẹ ọmwa ne ma gba ye. Ma vbe wẹ friend. Eh? Igbo te vbe fi ọtẹn mwẹ, ẹ tọ no vbe na fi ẹre. I vbe gu ẹre guọghọ ke ne u relax. U vbe họn, u wa bọ mwẹ, u wa bọ mwẹ kpa. Ma vbe ẹmwẹ ma ni ma ye, ọ sẹ kẹkan ma khin. Ọ na vbe gu mwẹ guan, u vbe gu mwẹ guan, ẹzẹ vbe ọse ni ma khin. Eh? Ma ẹmwẹ ma ni ma ye, ọ ni lu ghan. Ọni na vbe bọ mwẹ gbe sẹ ẹre. Ẹmwẹ ne ọ vbe khẹke nẹ. Mẹ iran ta ẹvbo wẹẹ, ẹvbo ebo do rrie ọghọ ne ukpo, ebo ta. Unu gha sẹ aro dia. Imafidon. Sir. Emwi tie ruẹ ba, ẹ na khin. Imafidon, de emwi ọkpa ne uwa mobọ rhie mwẹ obọ gha ru? Zẹ vbe ọmọ okpia, wa ya rhie evbare sẹ ota, emwi ọkpa nọ khin. Baba, emwi rhọkpa i rrọọ ne iran ru. Eh? Ọ ghe ne ẹmwata egbe ẹvbo na wọ mwẹ nẹ. Emwi ne ọ rhie imẹ orhiọn nian wẹ ne iran rrie Ẹdo. Iyo, ne iran rrie Ẹdo. Eo, ọ si ye ne ọ bia oko, ọ sẹ vbe ọ ye ẹwu. Unu a rrie Ẹdo, Imafidon. Right, really. Ọ ma. Uwẹ rrie Ẹdo na nia. Ọ ma. A mu ẹsin ye ẹzẹ, a ye obọ yọn ẹre ne ọ wan mẹ. U rrie Ẹdo na nia. De emwi ọkpa ne uwẹ khin gha ru vbe Ẹdo na, wa rhie mwẹ obọ aro vbe Ẹdo. Avbe ma ne a ru vbe Ẹdo. Sokpan ọkpa nọ ya sẹ evba nẹ, ne iran ru, ẹ ya ru ẹre. Ọghe baba na nian, mẹ ma rẹn, vbe te sẹ Ẹdo nẹ. Eo, erha mwẹ ke do wu. Ẹmwẹ ọkpa rrọọ ne ọ wa tama mwẹ. Ọ wo ovbi mwẹ, ọ wẹ ọmọ na tie Iziengbe, ọ miẹn emwi, a na re Iziengbe, ọ wẹ ọre. Ọ wẹ erha vbe iye, erha vbe iye, ọre nini Iziengbe, iran rẹn emwi ne iran miẹn, iran na do re Iziengbe. Wa tie Iziengbe ne iran ọghọghọ, emwi ne a na wa Iziengbe, ẹ i yan miẹn ọẹn. Uhunmwu na Imafidon, emwi ne imẹ ghi yo ni wẹ, mẹ kọ ye uwẹ, ẹre na khin. Wẹ ghi ke a rrie Ẹdo, emwa ya ru vbe Ẹdo, tua ta na mwẹ, imẹ ke na rẹn vbene iran mu egbe ye uwẹ. Almost ọtẹn mwẹ ọkpa ne ọ ya ru vbe Ẹdo, vbe vberriọ, wẹ ma ghẹ khian work. Ija, baba, mi no understand. Iwe ima ni a ru, I a sẹ Ẹdo ne ya ni a ru. Ah, ọ vbe ru ni ye ta vbọ yi. Wẹ wa wọ wa. Ah. Oh! Si ye ne ọ bia oko, usẹ vbe ọ ghi ẹvbo, Imafidon, mẹ gu wẹ guan. Mẹ gu wẹ zi agbọn, wẹ na gu mwẹ egbe kpasi mẹ, Imafidon. Ọ ma, I do ọghọ mwẹ khian nẹ. Eh, brother, I ghi ni tama wẹ wẹ, uwu owa na, uwẹ vbene emwi ya ye, rhunmwuda ọ i rhie ikpẹdẹ ne a dee, egbe ma sasẹ baba. Avbe uhunmwu ne ima ya dẹlẹ vbe chemist na, eni mwẹ ye obọ ne iran ye. Rhunmwuda uwẹ na suẹn owa baba ne ọ gha rre obọ ka egbe baba, baba gu egbe ghẹ ya yan. Ovbi igho kherhe ne ọ vbe a gue baba, ọ rhie vbene ima ya dẹlẹ nene uwu. Vbene a guan na, gọ vbene imẹ wa sẹ na, I nẹ, ọ ma gọ mẹ ne imẹ. Ne u la wowo, ne u rhie igho rre ne a ya mu baba rrie hospital. Egbe ma rre baba. Egbe ma rre baba. Ogbo ne uwa mu. Afu igari ne uwa wan, ne uwa khian, ne uwa gba baba. Igari ne baba da wa vbe gbe na, wọn ma wan, iran ma wan ladian nian. Ẹhẹ, igari ma vbe wan ladian, ọka ne uwa fian, ọka ne uwa khian, ne uwa gba. Imafidon, ẹghẹ ọka ye na. La wowo rhie igho rre ya mu baba rrie ugbo. Ẹghẹ ọka ye na. Iran wẹ wẹ vbe gualọ emwi kherhe kherhe, wẹ ọso. I gualọ emwi rhie rre ya mu baba rrie hospital. Ai, ọvbokhan, ọvbokhan Ẹguakọ. Erha uwẹ, erha ne ọ biẹ uwẹ, wẹ ma rẹn erha uwẹ ye. Erha uwẹ te irẹn mu ima ẹre. E baba khuọnmwi. Eh? E si odọ a re, wa ye. Ima fi dọn. Ye ghe ni baba. Vbene egbe baba yan sẹ vbe owa ẹkhuọnmwi. Eni iran ne baba ọ wa pretend. Wẹ wa ghẹghẹ ne baba. Ke ma ya fi ikpẹdẹ eva, wẹ a miẹn ban nian. Wẹ a miẹn wẹ baba dan kpaegbe nian. Ẹ rọ te biẹ muẹn. Ma fi dọn wa tọ na na. Emu ọ te biẹ nẹ. Imẹ. Ọ te biẹ muẹn. Ye wẹ a mu wẹ. Igho na ya levba ẹ o, egbe ma vbe rre baba, gie mwẹ mu a rrie hospital. Wa tama sẹ baba pretend. Ẹ wo wọrọ igho rre, igho rre, rhunmwuda iye, igho eguẹ nian. Mo vbe a bẹghe gie. I gha kpa, rhunmwuda na za oni ọkpa ọsọ wẹ, wa ru fo ne igho rre ne u gie a mu baba rre. Iwẹ ni a bẹghe gie wẹ. Wa ru fo ne igho rre ne u gie a mu baba rrie hospital. A wa za oni ọkpa sọ wẹ. Mu baba rrie hospital. Ọ sẹ egbe na na mu ikẹkẹ ne ivbi aleke ba nian, baba yan kọan. Wẹ te ovbi aleke ọkpa rre ba nian wẹ ọ wẹ irẹn ọ wẹ igho ni sa ne emwa na. Ne baba dọ ma kpaegbe. Ọ kue mianmwẹ ne ọ khuọnmwi rre. Mama. Sato. What's up? Sato. Sato, egbe mẹ rẹn ra mwẹ vbene ima vbe wẹ guan na. Uzọla ọkpa I wa ye na, ne erha mwẹ ke wa khuọnmwi, mama miẹn igho ya mu a rrie hospital. Vbene u ta na? Sato, I nọ ọtẹn mwẹ ne ọ die ọghe Imafidon, ne ọ gualọ igho rhie rre. Ima ya mu baba rrie hospital. Imafidon wẹ te baba, ọ wẹ te baba ba wẹ. Ọ wẹ te ọ pretend. Eh? Wẹ la ọgua ne uwẹ ghe vbene egbe baba ye. E baba ghi ye te guan vbene ima wẹ guan na, rhunmwuda mama miẹn igho ya mu a rrie hospital. Ọsẹ, nene Imafidon wo? Imẹ ghe na la. Ọma, ẹ viẹ, ọma, ide, ẹ viẹ, ide. Okay. Nene lu ẹ a? Ẹ, Osanobua. Osanobua, vbene a vbe hu emwi ye. Osato, Osato, sa wẹ sẹ I wa miẹn wẹ ye mama, owa wẹ te dee na. Iwinna do kpọnmwẹ wẹ, igho ne u ye mẹ ne ima ya mu erha mwẹ gha rrie hospital wẹ sẹ. Osato wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ. Wẹ rhunmwuda erha mwẹ vbene ima wẹ guan na, go you contact. Egbe rẹ nẹ. Osanobua deba wẹ. Egbe rẹ ọrọre owa. Ne I wa lele uẹ, rhunmwuda owa wẹ te dee. Deghẹ te uwa mwẹ ọma ne uwa ye nian, I te wẹ okpia miẹn niẹn okhuo gbe ẹse vbe ẹyẹn ma ghi rrie. Iran wọ ghi ya rrie igho rre. Mẹ ọtuẹn kevbe Izrẹl na ye do ye da ẹre. A wẹ vbene I khuọnmwi sẹ. I na nọ kan mwa sẹ. I ma miẹn rhie rre. Ekhue mu. Iye ọta ma mu wẹ di vbe miẹn ọvbehe. Ọsajagbodudu ọta wẹ di vba. Epresco ọta wẹ di. A i miẹn eke ne a na mu ikpẹdin gbọ ọta na wẹ di. Iye na lu wọn, ọmọ sẹ otu gbọdọ. Gie ekhue a mu ẹn. Gie ekhue a mu ovbi mwẹ, ẹghele vbe ẹtin. Baba, mẹ ma understand ọna ne uwẹ ta wẹ ne gie ekhue a mu mwẹ. Vbe wa vbe mu mwẹ ba ẹre, enẹ bi egbe ra. Ne uwẹ tama wẹ okpia miẹn yẹn okhuo gbe. Egbe ma rran wẹ, mẹ ma miẹn igho rhie ladian, Osato do rhie igho ladian, a do ya gba ọghe wẹ. Osato, vbe ọ ghi, ọ sẹ uwẹ ma nọ, ọ sẹ imẹ Osato khin. Ẹhẹn, a sẹ emwa ye nene igho ladian. U ma bẹghe. Ọkpa nọ nia, ọ wa ye owa nia. Ọ sẹ wẹ ne uwẹ, unu ma na ya tama ẹre wẹ egbe ma rran erha ghe u gualọ igho. Wẹ unu ma na tama ẹre. Baba, uwẹ wẹ I na nọ Imafidon igho wẹ egbe ma rran baba gie a mu a rrie hospital, ọ wẹ tu ba wẹ. Ọ wẹ tu pretend. Wẹ iyẹn ọnrẹn wẹ sẹ. Na wa lo orhiọn na, na re ọkpa kẹkan ọ sẹ wẹ. Ọ wẹ ti mwẹ rhọkpa. Ọ mwẹ gele mu ẹre yeye. Wẹ wa bu mu, wa gbunu ye ni, Imafidon. Ẹ, Imafidon. Imafidon. Ẹ, ni ọ vbe, ẹ, wa jọ kpa bi ma vbọ ẹ a. Ugbẹn vbe u ma ghi rẹn ne egbe ẹ, ukpo ọmwa ma rẹn ya lu, a miẹn ọfo. Iyẹn ọkpa vbe ẹhiẹn, iyẹn ọkpa vbe ogi, iyẹn ọkpa vbe ize nọfua, ẹ wa na do vbe. Ekhue mu ọmọ diọn. Wẹ, baba, wẹ, ọ wa gha mudia ne ọkhọkhọ, ọ ghi gbe wẹ. Ẹ wẹ ru na. Rhunmwuda wẹ ọ rhie obọ ni yọ otọ na miẹn wẹ ọtẹn mẹ ne kherhe nian, ọ miẹn mwẹ fo. I ma miẹn wẹ fo, iwu ne u kpaegbe ne u gu egbe obọ zẹ vbe ọmọ diọn ne u khin. I ma miẹn wẹ fo, ẹdẹ ne uwẹ a gha le tọ ni ima vbe owa na, ẹdẹ ne wẹ, ọ, respect ne u gualọ, wa gha miẹn. Kọ na nẹ. Ọ ma, vbene uwẹ na mudia ne ọtẹn mẹ ne kherhe ne ọ mu imẹ rre ovbiẹ. Ba, I ma ho ne I vbe suẹn nẹ, ne I vbe fi ẹre na wẹ I vbe suẹn nẹ, rhunmwuda ọnii nian, ya sẹ, ya fẹko rhie ẹghẹ ne uwa. Wa danmwẹ vbene. Ya fẹko rhie ẹghẹ ne uwa. U na danmwẹ vbene I rre emwa na, a na miẹn ma jọ guọlọ akpa. I khua wẹ. Wẹ, danmwẹ. Danmwẹ. Na wa bala ọnii ọkpa wa sẹ ọghe. Danmwẹ. Ma ju ama ne Osa yu e. Ọbọ la wẹ gbe. Baba, koko, wẹ baba wẹ mẹ. Ẹyẹn oja mwẹ khian. Ovbi wẹ si. Yọ khian ya wẹ khian. Iyẹn te owẹ ne u mu si ru dan. Nọ do rhie owa vbe. Ẹ ti sẹ, ẹ ti sẹ. Kọ baba. Nọ o, Malawa. Chukwu sa mẹ. Kọye. Kọye. Malawa. Ọ tie wẹ. Ọ si ẹre na miẹn wẹ, wa vbe ọtuẹn ne ọ diọn, wa rhie gha. Gbọba o, gbọba iwe, gbọba o, gbọba iwe. Wẹ kọ ọ tie wẹ ne ọ diọn nọ. Ọtuẹn ne ọ diọn ẹre nọ. Wẹ. Ẹ ti mẹ wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ma fi dọnvọn. Vbene ima vbe ya gu vbe owa na, ẹ ye mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọ hẹ eke ne irẹn ọkpọ ghi irẹn vbe owa na wẹ irẹn ọtẹn ima ne ọ diọn. Irẹn ọ hẹ eke ne irẹn viọ ima vbe obọ. A gele do miẹn wẹ, emwi ya do ma vbe ẹgbẹ na. Ẹ o, ẹ ye vberriọ ne irẹn wa na wa ru rre nian re. Ẹ ma nian. Ọkhọnrẹn na ru rre nọ re. Ẹ ha ra ne ọ diọn. Ẹ ha mẹ ne ọ diọn emwa. Ye. Vbene wa mobọ miẹn eghu wẹ wẹ mwẹ ima fi dọn sẹ ma. Ena na miẹn wẹ ọ wọ biẹ ọe, ma eva ọ mu wẹ enu wẹ biẹ. Sokpan ọkpa nọ ma wẹ ne ima vbene u ya wẹ ne ima fi dọn. Iwẹ muẹn, ẹ ha ra ne ọ diọn, ẹ ha mẹ ne ọ diọn nọ. Ọkhọ na mọ biẹ. Ye. Mọ koko. Ye. Ọ hẹ eke ne u a ta ẹmwata, vbene irẹn ya yin emwi, ẹ le, ẹ wẹ soso, ẹ rhie igho rre na ya wẹ emwi, ẹ gbugbo. A vbe miẹn iwinna na vbe wẹ, ọ ma ya wẹ iwinna. Ọ hẹ eke ne u vbe tie ne u gu ẹre guan. Agbọn na mẹ, ẹ ye agbọn ma mẹ, obọ wẹ nọ, rhunmwuda wẹ ọ koko. Agbọn a ma rẹn, agbọn a ma rẹn, ọmọ okpia nọ, agbọn a ma rẹn. Eni mẹ ho mẹ tama wẹ. Wa gha, ọ kẹkẹ ne uwa rhie ghae. Wan. Ye, ọ ma, vbene u vbe gu mwẹ guan na. Ọtẹn ne ọ diọn. Afianma ẹre evba ni, sokpan ọkpa nọ wẹ vbe a gu irẹn guan. A rhie ugbo vbe tie tota zẹ vbe ọmọ. Ovbi mẹ, erriọ hẹke ne u ya wọ nẹ ẹrin, erriọ hẹke. Ye, ovbi ẹghẹ kherhe ban. Ọ mu ẹko ne okhuo. Ọ sẹ family ọghẹ. So, u khian gha rre evba ni, baba khian gha rre evba ni, yọn vbene ọ khian ya lẹ etọn ne ọvbokhan vbe ivbi ẹre. So, ọ hẹke ne u gu ẹre guan, ne a do a lẹ egbe ẹre ozan gu ẹre ye baba. Ọ ma mu okpia nọ, ẹ i vbe tama wẹ, ọghọ ne ọ khẹke, a nẹ. Zẹ vbe ọtẹn ne ọ diọn, ẹ i vbe tama uwa. Mafidọn, mẹ ọ tie ruẹ re. I na wẹ ọvbokhan na ghẹ Osato. Do ma wa gba yi. I ya miẹn uwa, I na miẹn wẹ erriọ ọkpa wa sẹ. Osato ọse. Ah, ọse mwẹ nọ nian. Ọse mwẹ nọ. Ọse kankankan, five and six. Erriọ ima wa ye. Ima ye na ghe ezẹ vbe bis vbe. Ẹ mẹ kha na nian, obọ ma miẹn uwẹ vbe uwa. Ne bo che five and six. Ẹ wa. Ọse kẹkan ma hin nian. Ọha ni ma gbe. Ẹ wa ma wa nọ, ma nọ ye. Yes. Ọ te ye mwẹ. Wa gha ẹ. Wọ́n ní yàtọ̀. mọmọ. Aye, kẹ wẹ ta ye na, wẹ ni gha zọ, sẹ gha ma, gha gba khian mwẹ a. Ao, ye, ani, ọsẹ kẹkan ma khin, ọ gberra vberriọ nẹ, odẹ rre evba ye. Rhunmwuda, irẹn tobọ irẹn mwẹ boyfriend nian, and evba sẹ irẹn boyfriend ọghẹ. Irẹn ya wa boyfriend ọghẹ, ya gue, ya miẹn boyfriend ọghẹ. Emwi ne ọ gba nian. Ede te ima odo, ugha ni. Levba sẹ evba, ọ sẹ, wẹ ne ima ke ku vbe nian. A ma vbe guan ọghe odọ wẹ, a hẹn do a zẹ egbe ọse, wẹ, a do a lovbiẹ, a do a wẹ. Ọsẹ kẹkan ma wa khin, na mẹ tobọ mẹ, mẹ wa vbe like ẹre yọ. Wa like ẹre yọ. Ọ sẹ ye, ọ sẹ ye. A do eni nẹ ban nian, a do miẹn egbe fo. Iye, vbọ obọ ye baba ya khuọnmwi ẹdẹdẹ gbe na? Ẹn? Ọmọ vbe wa si emianmwẹ na. Erha mwẹ ke zẹ igho ye emianmwẹ na, ọ ma fọ ma ye. Ya wẹ emianmwẹ nọ nii. Emianmwẹ na. Emianmwẹ, ekidi. Ọre ya tie, ekidi ya tie. Ọre ya tie. Hey! Ye. You mean wẹ emianmwẹ kidney ẹre ọ rre? Ọni kidney ọghe erha mwẹ damage nẹ. Ọ si ẹmwẹ mwẹ ne ọ na kue buẹ buẹ buẹ. Wẹ ghẹ ẹ ti le ma ye ugbo. Ẹ o, mẹ o wẹ iwinna igbo, iwinna igbo ne ọ ru nẹ, ọ yi gbe ya gbọ rre ya. Mẹ ghi mwẹ vbe rrọọ. Ẹ o, erha uwẹ ne okpia ọ si ẹghele. Okpia ọ si ẹghele ni khin. Vbe emianmwẹ ni, a wu mẹ ni, a wa mwẹ ni. Emianmwẹ ni, ọ vbe igho ne kherhe. Iran wẹ wẹ ba ha mu iran ni. Ra na miẹn igho. Ra na miẹn igho ne ọ ya mu baba rre odẹ. Osanobua, na vbe khin emianmwẹ. Eh? Osanobua gu ẹe ba. Amalawa. Wa gbe wa sare dia. A ma rre nẹ, ọfọfọ vbe odọ rhie emwi khin, ọnii do rhie rọ vbe, ọmwa wẹ a rhie rọ vbe uhunmwu iran, wẹ gha zẹ nọ, ototọ na mẹ rhie rọ yi. Wa ho ikuẹki, ọ wẹ wa sẹ ugbo na rhie rọ ye uhunmwu iran, a ba be gbe vbe egbe ẹre, a zẹ ẹre nẹ. Ria mẹ wẹ na rẹ. Ye ndo bu ẹsẹ. Ọtẹn mwẹ rre ẹvbo odọ. Ọ tie mwẹ. Ọ rria? Ọ ma rre, ọ tie mwẹ. Uwa ya. Ọ wẹ, iran ye obọ kpa, iran ru mẹ. Ọ wẹ iran do mu ẹmwẹ ne okhuo gha rrie Amalawa. Amalawa. Iyobọ te vbe ni hin, ọ ne ọ vbe zẹ egbe vberriọ ma zẹ iran, etọ ọkpa ne eva na, wẹ khama Amalawa nia. Ẹ, u ma tama mwẹ, u ka tama mwẹ. Amalawa khian. Emwi ne ọ khẹke na ru nọ nia, de ọ gha yo, wẹ jọ Amalawa gha. Ọ yo, ya gu ẹe guan. Wẹ ja ye. Ya gu ẹe guan. Ọmọ, wẹ I ka gu ẹe guan ni, de ọ wẹ irẹn gha yo, rhunmwuda vbene Amalawa sẹ ni rhunmwuda imẹ, irẹn khian ru nọkpa. Ne u ya do rhie ọmwẹ. Ya gu guan na. Wẹ gu ẹe guan. Gu ẹe guan. Gu ẹe guan, emwi ne ọ ma nọ. Emwi ne ọ ma nọ. Ka tama wẹ nẹ. Ọmọ. Ọda sunu yan wa. Wa ma te le eke ne rhie emwi ẹkpa rrie ẹvbo. Emwi ne egbe mwẹ vbiẹ, wa rọ ye na. Ọkpọrọ, ọkpọrọ nọ. Ọ ma na mwẹ. Ne u keke gbe dẹrẹ wa gho wọ, ẹ wo bi rhan. Wa si obọ vbe ẹko ẹzọ nian. Amalawa. Baba. Ẹmwẹ ma. Baba. Ọtẹn wa ghẹ Imafidọn, ẹ rre owa nian. Wa wẹ, a khuẹ, khuẹ, khuẹ na khuẹ ẹzẹ ne ọ wu ye uwu ẹzẹ. Ẹ vbe vbiẹ sẹ ọmwa ne ọ vbe vbiẹ ne ọ ma ghi yọ rre. Iyuẹ, ọ sikẹ ọtiọnrẹn sẹ. Ẹ i re ne wẹ ye. U rhie ẹvbo ebo na ni, ọ vbe mẹ ne I wa miẹn tama wẹ, kọmwa kọmwa ne ọ ye obọ ne uwa, a i gbe ye ẹse. Sokpan ogieva, eke ne erha ọmwa vbe iye ọmwa ye, I na miẹn vbe ọ ta ya wu egbe. A miẹn iso ekpọ khuọnmwi ma rrọọ, a i zẹ ru ọguọmwadia ma rrie egbe. Sokpan ọkpa nọ, ọ wẹ ne ọ rrọọ ẹre ma, ẹmwẹ vbe bu otọ ẹre na, ọtuẹn na sẹ owa ne Imafidọn. U na khama ẹre wẹ ghe emwi ọkpa ne ima tae, ne ọ dekẹe mwẹ vbe bu otọ ẹre na. Ọ na họn, I na vbe họn wọ tama ẹre, ya zuẹ kpakpa. Nọ, baba. Oha! Ya zọ wọ yan. Malawa yi. Mẹ wẹ ovbi iye mwẹ nọ, wẹ nọ ye, mu ọkhọ. Osanobua mu ẹmwẹ nọ ye, ẹwaẹn ne a lo. Ine ra ta ẹban, ọ wẹ kene erha ọmwa sẹ ọmwa ye, ekene iye ọmwa sẹ ọmwa ye, odaro okuo nọ. A gele ye ọguọmwadia ma rrie egbe. Uwa vbe ga nẹ, emwi ọ khẹke ne ọ wẹ irẹn gualọ obọ vbe wẹ nene, wẹ khian madam obọ, lahọ mwẹ, lahọ. I ma ho ne ẹmwẹ wẹ do si ẹzọ ma ovbi iye mwẹ. Ẹghẹ ọ vbe zọ nọ rrọọ, ugba ẹtẹ ovbi Amalawa ne ọ dia mẹ. Irẹn vbene uyinmwẹ ye. Emwi ọkpa ne I tama ruẹ, a i miẹn ne ọ fua na gha fọfua. U do miẹn ne ekhudu a khuikhui, ne ọ ma do tie ruẹ, ovbi ọtẹn iyuẹ ne ọ mu ẹre na, ọ wa ru ẹkhọ vbene a bọ ọmwa dia, u wa kpa vba rre, I gha họn ẹre dian. Mẹ tobọ imẹ ke ma tie olakpa ne ọ rre odọ ne iran muẹn. Iran baba. Iran khui wẹ, I do vba ruẹ evba, a beli ruẹ. Baba, irẹn mwẹ ne uwa ta, kevbe iye. U do vba ẹvbo. Irẹn mwẹ ne uwa ta. I khian si ekhue ya mu uwa, ọ khẹke ne uwa vbe rhan ọmọ ne uwa biẹ. Mẹ i khian miẹn emwi ne ọ khian miẹn wẹ ọ do rhie ozan gie uwẹ, ra ọ rhie ozan gie iye mwẹ. I khian te wẹ egbe mwẹ rẹn ọnii. Ọma vbe mwẹ. Wẹ sẹ mwẹ. Ọ je kọ baba. A wẹ sẹ. Ọni ẹko ya ma mwẹ iye yi, ni ẹko ya ma mu ukpọn mwẹ. Ọ miss mwẹ nẹ o. Agbara kede gbe o. Ọ miss mwẹ nẹ. Ma ya fẹfẹ ko be ke nọ gua ke nọ wo gui ma ya wu. Mẹ ma vbiẹ na sẹ. Ya mu ẹro. Ẹ o, wa worry, mẹ vbe miss uwa. Obọ mwẹ o wẹ mwẹ. Sato. Ọ vbe emwi ne I khian tama ruẹ. Sokpan emwi ne I khian tama ruẹ na, I ma ho ne I rẹn ẹvbo ne ọ ma. Boy. Ọtẹn iye mwẹ ne ọ rre ẹvbo, ọ wẹ irẹn khian mu mwẹ rre ẹvbo. Gele. Emwi ne ọ ma nọ. Emwi ne ọ ma nọ, sokpan ọkpa nọ. I ma rẹn ne ọ ye. Imẹ wẹ ne imẹ vbe tama uwẹ ne imẹ na vbe advice ne imẹ miẹn, because I'm still young and I don't know. Emwi ne ọ ma nọ. Ọtẹn iye nọ dọ. Ọtẹn iye mwẹ, ọtẹn iye mwẹ nọ dọ. Ehe, e problem rre evba. Good idea nọ na. Okay. Emwi ne ọ ma nọ. E problem rre evba. Ọ ma. Uwẹ ni vbe mu yo na vbe zẹ ma wẹ o, rhunmwuda irẹn wẹ uwu ọmwa ne ọ talọ ye talọ rre, I na họn unu ọmwa vbe. Iye mwẹ wẹ ne I tama ọma, vbene ima wẹ iye nọ, ọ siẹ na wẹ ne I tama wẹ. Secret wẹ, so, I hẹ tita. You understand? So, emwi ne ọ ma nọ. Ah, I ghọghọ nuẹn o, ọse mwẹ, I ghọghọ nuẹn. Yẹ ko. Yẹ ko, irẹn wu wa wẹ ọtẹn mwẹ wa wẹ mu obọ guan, ẹ tama ẹn. Ẹ tama ẹn. Ẹi mwẹ ma, sister, gọ ikpighi ni gu wẹ gua rhunmwuda, uwẹ wẹ I mu egbe ehe ne odọ ni, wẹ ọkpa ọ khian gha re ovbi iye vbe owa ọghẹ. Uwẹ vbene ọtẹn ima ne ọ diọn ye, brother Imafidon. Ẹ ru, ẹ mwẹ orhiọn. Ẹhẹn, iyobọ na ta wẹ irẹn rre owa na, ọ ya rre owa na, ẹmwẹ ne ọ ye vbọ. Wẹ I wẹ ne I tama ruẹ, ne u ra ẹtin ru uwa wẹ gbe guẹ wa. Ẹhẹn, uwẹ i ye vbe khian ọma nẹ here here, wa rhie iyobọ nẹ. Wan. Vbene I khian vbe kpa na, I ma ho na miẹn wẹẹ, iye do tie mwẹ vbe ẹdẹ ọkpa wẹẹ, erha ughu vbiẹ owa o, erha ulele okpia khian o, rhunmwuda emwi hia na ma ne imẹ vbe ẹdẹ nẹ na nii. Imẹ khian do rhie uwa ya ye igue na rre, I ya rhie wẹ fi school Ẹdo. Ẹhẹn. But u na misbehave vbe igue na. School ni cancel. I wa tama wẹ na because iran ru sẹ ne ima ye vbe ẹvbo na. Vbene ima ya ke miẹn wẹẹ ẹ te rhie vbe owa na. Ẹhẹn, ẹ na do miẹn wẹẹ, emwa do a ju unu le gbe uẹ rrie ozan gie iye vbe baba vbe owa. A wẹ a ke wẹ erha vbe iye koko ẹse. Uwan? Yes, sister. Ọ ma, uwẹ ne I vbe tama wẹ. Uwan? Yes, sister, wẹ sẹ. I miss you. You know I miss you, eh? I know. Okhuo ni kue ye rhie nene igho guẹ. Ọ rhiere. Wẹ ma vbe ya mẹ ọnẹ dia ni. Na mẹ gui. Iwinna ni ọ ye mu mẹ a, iwinna igho mu mẹ a. E gui na mẹ. Baba, iye. Mafido. Sorry. Ọta, I don't know why. Ọta, I don't know why ma gberra wẹ. Ikpẹdẹ eva gbalaka, ọ wa gba vbe owa na na ni. I ma ya mwẹ vbe eva na. Ka ọtẹn mwẹ gha ma la owa. Eke ne uwa gie ẹre, I ma rẹn, ẹre na wẹ ne I do nọ uwa, ne uwa khama mwẹ. Eke ne a ma la owa, ne uwa gie ẹre, wa gu mwẹ rẹn, ẹre do tama uwa ẹre, ẹre do nọ uwa ẹre. Baba, iye, ọtẹn mwẹ ma la owa, uwa gie ẹre. Ikpẹdẹ eva ọ ye na, I ma he rhie aro kan ọtẹn mwẹ, wa i khama mwẹ nian. Eke ne uwa gie ẹre, ne imẹ na rẹn, rhunmwuda mẹ ọmọ ọdiọn ọghe owa na. Ẹhẹn. Mẹ ọmọ ọdiọn vbe ẹgbẹ na, wa gu mwẹ rẹn. Ọmọ ọdiọn? Ẹ, yes o, ọmọ ọdiọn hin. Wa gu mwẹ rẹn. Iye, baba, wa gu ọtẹn nọ, ẹdẹ ne uwa na wan, wa ghe egbe, wa ghe gba, wa gu mwẹ guan. Ah, ah. Ọtẹn mwẹ vbe uwa gie ẹre. U bẹghe wẹ. Ẹ i tama wẹ. U bẹghe ẹdagbọn wẹ nian, ọ khian otọ taba nẹ. Baba, wẹ ẹdagbọn mẹ ye. Ẹdagbọn wẹ, ghẹ. Bọ ye na, ẹdagbọn wẹ, u bẹghe ẹdagbọn wẹ, ọ khian otọ taba nẹ. Wẹ ya khian otọ taba ẹ. Ne u ya kpa owa na rre kẹdẹrriọ a dee nian, ne odẹ na ye vbene u do rre. Ne odẹ na wẹ do rre, ne odẹ do fi na ye na nian, a do a nẹ emwa ma la owa. Vbọzẹ ne ọ vbe ya wẹ ye rre, wa ghe evbare ne iyuẹ ghi rhie nuẹn nian, ọ ma ghi tọntọn sẹ. Iran ye uhunmwu ẹgbẹ kpokpa gha nẹ, liga yi na a he lu ya fẹ, na ya koko ẹmwẹ. Ẹbu wẹ ghi do rẹn nian wẹ Amalawa rre owa. I gie ọre ọdọ. Baba, wẹ. I gie ọre ọdọ. Wẹ gie Amalawa. Owẹ ọdọ, owẹ ẹre nọ a. Ọtẹn mẹ ne kherhe. Owẹ ma nọ. Baba, mudia, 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 mudia. Baba, owa na ni ima ye, ẹgbẹ na, mẹ ọmọ ọdiọn nọ rrọọ. Wẹ ghi do gie ọtẹn mẹ, okpia ẹko rre, ọ do rhie ọtẹn mẹ, ọ rhie a rrie owa, u gie ọre ọdọ, vbene imẹ ma na rẹn, wa ma tama ọmọ ọdiọn. Ye, ẹmwẹ ne erha mwẹ tama wẹ ma rẹn. Iya, de ne u nẹ iyuẹ yi wẹ emwi ne ọ tama rẹn? Wẹ ọ biẹ Amalawa. Ẹ mẹ ọ biẹ, sokpan ọkpa nọ ọtẹn mwẹ ne kherhe. And then? Baba, ovbi mwẹ nọ. Baba, gu mwẹ wa, wẹ maybe te u gbọdẹ, ẹmwẹ ne u ya gbọdẹ, gu mwẹ wa gha wẹ te u gbọdẹ. U gbọdẹ, ọdẹ, wa ma rẹn ne uwa re tama mwẹ kere uwa gie Amalawa re. Vbene ọ na gha ẹmwata, ghẹ te uwẹ gele gie Amalawa ọre ọdọ, wẹ ya nọ ọdọ, vbene uwa ma na khama ọmọ ọdiọn. Baba, ọre ọdọ ni, I ra sẹ evba ni, I ra pull Amalawa nọ. I ra pull ẹre vbọ rre. Rhunmwuda, a ma ka do miẹn ọmọ ọdiọn, a ke ya Amalawa rrie ọre ọdọ. Ọ ya khuẹn ni. U to ghe. Mẹ to ghe. Wẹ gu ẹdamwẹ. Mẹ to ghe. I wu to ghe. Ọ ma vba egbe. Iye, a vba egbe. Ebu ebu. Ya pull ẹre. Ya pull. Nọdụ a lẹ evba enu ẹmwa. Yo be va gbalu mama. Ni ja. Dẹmwata ne u tama. I khama Amalawa rrie ọre ọdọ. Simple. Tọnọ pull ẹre. Wẹ a do yere. Ighọghọ vọ ẹre. Wa ru, I ju gu mwẹ họn wẹ, I yi rre, ọ na do tama mwẹ wẹ, Emwi a ru lẹ na wẹ u khama irẹn, u jọ owa khẹ ne dia. Na mẹ. Ee. Iyo, agbọn Osanobua. Osanobua mẹ ti wẹ wẹ ghẹ. Baba, wẹ si. Wẹ si. Wọ ghi mẹ vbọ? Eba ni wẹ sotọ. Ẹ na. Ọmọ ẹni, iran te dọnmwẹ. Ọ ma miẹn. Ọ miẹn. Ẹi mwẹ ma wa rre ban, wa gbe na vbe ivẹn yọ. Hey! Wa gbe na vbe ivẹn yọ. Ne ti igho gu imẹ, iye wa rhie vbene wa rhie ẹki. Ya do degbe, a gbe. Ẹni mẹ ye gẹdẹgbẹ Osanobua wa ru wẹ ghẹ na. Ọtuẹn ni tọ ọma. Sẹ, sẹ, sẹ. Ọtuẹn ni tọ ọma. Obìnrin náà yà fọ ẹgbẹ́ o. Akẹ́yìn kan bí kì í bí ọ. Sẹ, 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 sẹ. Àtẹ̀jẹ̀ lọ, iná ara ẹwẹ́ mi kùnà. Èmi kùnà. Èmi kùnà. Èmi kùnà. Èmi kùnà. Mẹ họn ni awọ wẹ, baba, iseva nẹ. Ọtẹn mwẹ wa rre wọn. Mu efo ne ọ na gele. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Ọmọ. Dame o. Ugbo wo sodọ nọ. Abi tama ma fi dọ. Eh? Wẹ. Tama ma fi dọ. Ọna ba mwẹ wẹ. Yẹ wẹ ma fi dọ. Ira, ẹ no bi. I na họn wẹ ne I na wu tama ma fi dọ. Owa na kha wẹ ni. Ya ẹ ọtiọn nọ, ihọn ha ma mu ẹwẹ gbe a dee. Wẹ nọ rọ ẹko. Bọ rọ ẹko. Vbene ma fi dọ ni ye, ọ ma ba zẹ ẹko. Ẹtin, ẹtin. Ọ gu ọmwa gu ma fi dọ, ma ẹghẹ ẹghọ ma vbia o. A zẹ ẹghọ ma vbia o. Ẹtin, ẹtin. Ọ ma, vbene u ye kha na wẹ wa tama, wa tama. Wa tama kpa. U fi emwi si gba ẹnẹ o. U ya tama ẹgbo, wa lo tọkpa. Wa u tama ẹgbo ẹ. Ya kpẹgbe ma. Orinmwẹ mwẹ ma rre, wa gbe ọkhọ ne wa ni zẹ yọ. Wẹ u tama. A yo ta ọghe mwẹ. A yo ta ọghe mwẹ. Ọmọ ya, ọ tiọn nọ diọn nọ. I ma fi dọ ka ro tu owa na. Yo yo zodẹ ne iran hia kẹ la rre. Na na tama ẹn. Ẹmwẹ. Ah, ide mu gẹ, ide mu gẹ. Egbe na wẹ mwẹ. Ide mu nẹ. Ma fi dọ. Miẹn. Ọtẹn agbẹ guan, Amalawa. Amalawa. Hello? Amalawa, wẹ ye? Ẹ wa, Amalawa, mẹ ma understand, wẹ wa kpa vbe owa rre. Mẹ ne ọmọ ọdiọn, a vbe tama na, a vbe khama wẹ ghe emwi ne ọ sunu, ghe ne I rrie o, ọ ghe vbene a khian ẹre o. Wẹ. Amalawa, rre ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo. Ẹ wa si, eke ne ebo ye, ẹvbo ebo, ẹvbo ebo na ye aeroplane, na ye aeroplane ya yo. Amalawa, wẹ rre ẹvbo ebo. A mu ya ye ẹvbo ebo yi. Amalawa. Okay, vbe ebo a ye nia, vbe ebo a ye. U bẹghe avbe ebo do ni, ebo wa fi wa. Hey, Amalawa. O de okay sha. U rhie evbare nẹ. Ọtẹn mwẹ nọ, iye rẹ o. Ọmọ, ọmọ, a fi mwẹ rrọọ. Ẹhẹn, a guan, a guan ya. Iyẹn si na hin na nian, eni oghọghọ na hin. Ọmọ, ọmọ. Okay. Okay, wa la train. E train station wẹ. Amalawa, Amalawa. Ọmọ ni, ọmọ, wẹ gbe tie, wẹ gbe tie. Wẹ a sẹ ko rhie ni, wẹ gbe tie. Ọmọ, ọmọ, bye bye, bye bye. Bye bye. Hey. Ije, Amalawa rre ẹvbo ebo. So, ye ọna wa gha mu lẹ ne imẹ. Amalawa ọtẹn mwẹ ne kherhe gba gha rrie ẹvbo ebo, a te do mu a rrie ẹvbo ebo, wa ma khama ọmọ ọdiọn. Ẹ ye wẹ na mu fo. Ha? Ẹ ye wẹ. Ẹ gha vbe. Ẹrhu owa. Ẹmwẹ oghọghọ na hima fi dọmọ, a i ghọghọ na. Ẹmwẹ obo ye. Ọ, but sokpan ọkpa nọ ye, wa ma wẹ ẹse. Wa ma wẹ ẹse. Rhunmwuda a te mu ọmwa gha rrie ẹvbo ebo vberriọ, ọ khẹke ne uwa khama ọmọ ọdiọn. Ah, wa vbe wo ni gbe, ọ ma ọ khian vbe erha mwẹ a rre. Ọ khian vbe erha mwẹ a rre. Emwi oghọghọ na hima fi dọ gha i gbe iyọ na, aghọghọ ifo mwẹ mẹ, ma khian odọ. Ede, ọ wẹ ya wẹ egbe tie iran train station iran la do. Ọ ma dọ tie wẹ. Ya sẹ ke ya wẹ egbe tie. Ye wẹ, for now, phone na mẹ wa da yi. Ah! Ọ ma da yi. I wa da yi, da yi. I ma fi dọ o. Amarawa. Wa gha Amarawa ko. Amarawa la ẹvbo ebo. Ẹhẹn? Emwi ya i fi wo ye na nian. Ẹ wa vbe wa gọlọ, ma la ẹvbo ebo, emwi ya fi wo. Osato. Ẹ Osato, wẹ na yi mi lọ. Dọghe na. Ẹ o, a wo ma vbe wẹ nian. Vbene ima vbe wẹ kusẹ. Ọtẹn mẹ wẹ ghi rẹn wẹ, ọtẹn mẹ a vbe tama uwẹ wẹ ọtẹn mẹ a kpa gha rrie ẹvbo ebo, a mu ẹn rrie ẹvbo ebo, wẹ na wa ya na mu ẹn nẹ. Vbene ima vbe wẹ vbe kusẹ, u ma vbe ya eha mwẹ họ ne u vbe kha wẹ, a, ghe emwi ne ọ rre otọ o, uhunmwu ọghe ọtuẹn ghẹ iran mu ẹn rrie ẹvbo ebo a, orhu wẹ a. U ma vbe nọ mwẹ, u ma vbe ba do tama mwẹ. Ah, Sato, wẹ wa sẹtin wẹ na. Imafidọn, ẹ gui, a ma ya gie mwẹ nian. De ne a ma ya gie wẹ rin? A ma ya gie wẹ, okay. Dọmwa ne Amarawa hin. Amarawa ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ. Dọmwa ne uwẹ khin ni mẹ re. Ẹ ọ sẹ vbe wẹ hin. Ẹhẹn, a khian mu ọtẹn mẹ ne kherhe a rrie ẹvbo ebo. Wẹ ne ọ si mẹ, wẹ họn, wẹ ma sẹtin do hama imẹ wẹ, ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne ọ rre otọ, ghe emwi ne a ru na o. Wẹ ma ta sẹ rriọ. Ẹ, ọ gha wẹ rọ ta ye ba nian wẹ, ẹhẹn, a wa kha wẹ, a wa vbe gbe okhian mwẹ, wa wẹ, ne a wa vbe ku iko ni, uwa vbe aro wẹ, uwa vbe minu ekpẹn, u vbe tama mwẹ, a wa vbe wẹ zẹ ẹre. Iya, wẹ mwẹ ti wẹ. Ide ne ọ sẹtin, wẹ ne ọ sẹtin wẹ na, wẹ sẹtin wẹ, wẹ sẹtin wẹ mudia na. Alugha ne rọ. Ẹ ma lugha ne ọ rrọọ. Imafidọn, sẹ gui. Osato, I wa gui. Ẹ vbe mẹ ne uwa ta sẹ, I wa gui. I gu ẹzọ na. Imafidọn. U gbe. Ẹ vbe ma vbe wẹ ku sẹ. Ẹ ra vbe yọ. Imafidọn. Iye. De wẹ gu Osato gui yi o. Iye, wẹ ni na gu ẹ gui. Wẹ ni na gu ẹ gui. But mẹ ghẹ Amarawa kpa vbe owa na, mẹ ma nọ owa. Wa ma khama mwẹ. Ẹhẹn, Osato ne ọ vbe hẹn wẹ a vbe do iko ni wẹ ne a ya mu ọtẹn mwẹ a rrie ẹvbo ebo. Osato ne ọ sẹ mwẹ, ọ ma vbe do khama mwẹ. So, ọnii, ọ khẹke ne I gu ẹe gui rhunmwuda, I ma gu ẹe gui ye hẹ mwẹ ọ ya rrie abe. Ọ vbe wẹ ne ọ sọ na ẹdẹ ọvbehe. Ẹ, ọ ma. Ọ wẹ ne ọ sọ na. Ọtuẹn la obọ la obọ nẹ, ẹ oghọghọ ghi nọ. Oghọghọ nọ ye. Irẹn ghe oghọghọ nọ, a miẹn wẹ oghọghọ nọ, ọ khẹke ne I gu Osato gui. Osato ọse mwẹ ne ọ ye. Ẹ, vbene I ma na gu Osato gui. Akhuẹ, Osato a wa miẹn ne ọ gbe oyan mwẹ. Ẹhẹn, ọ wa vbe kue yọ. Ọ wa vbe minu ekpe, ẹ vbe guan. Ọsẹ, wa mwẹ gbe uẹ ni. Ọsẹ, ye vbe ru owa ni mu gie. Ne iran mu evbare gu owa mwẹ gbe uẹ. Ọmọ ọdiọn vbene imẹ ye. Ẹ ba, ọ khẹke, wẹ, ọ khẹ ne uwẹ vbe de vbe ru owa, de vbe ru owa. Ọ khẹke ne wa gu ẹe gui. Ọsẹ. Ẹ, sokpan ọkpa nọ, irẹn wẹ ọtẹn mwẹ vbe kpa rrie ẹvbo ebo nian. Emwi esi nọ, irẹn wẹ emwi ya vbe do fi ugbo nian. Ẹhẹn, vbene ọ rhirhi a ye, ẹ, ọ khẹke ne I gu ẹe gui. Ẹ, Osato, ọ ma yin ise. Ọ ma yin ise. Ẹhẹn, sokpan ọkpa nọ, ọ khẹke ne I ka gui nẹ. Ena na miẹn wẹ ne Osato hẹ. Ọ ma tama mwẹ. Ah, ẹ gui nia, imẹ ma gu ẹe gui vbe na ye, ẹdẹ ọvbehe ne ọ sọ na. Evbare ru owa. Ọmọ tie. Owa mwẹ gbe, owa mwẹ gbe.